siva e. Música malie awe fe. Se e mai nai teine. Tusa mai lau pesa malie. Ai ataata mai mai siva siva mai fataufati ma osooso. I mai luga e aua le pao pe soga i miti faalolo. Aua la e tita e faalilau pe a pei o se tama mai Mexico. Faatafiti mai si toina le loko matua foi ua ita. Ua le mafai lava lona fia siva i le malie o le musika. Musika malie aue fefe. Manaia siva e. Musika malie aue fefe. Se mai nai teine. Oh. Mai faalele au teuga Musika ua lata ona uma. Aua la e teita e sue sao paga lue lue mai le musika. Musika malie aue. Manaia siva e. Musika malie aue. Se mai nai teine. Oh, usu mai lau pese malie. Ai ataata mai mai siva siva mai fataupati ma osooso. Ai ataata mai mai siva siva mai fataupati ma osooso. Musika malie aue fefe. Manaia siva e. Musika malie aue fefe. Se mai nai teine. Oh. Me girl dem. I say girl position. Girl me say the position. Girl say you the position. Yeah, yeah. Look back it up, girl. Position, position, girl. Back it up, back it up, girl. Yeah, alright. I man as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking it. I man as a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking it. Big up, girl is man a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking it. I man as a bedroom bully. Every girl is, hey, tell the girl. E ato i pepa i le olaga o Samoa i aso la. Fale lau pola vai, pola sisi leai le la leai se paoa leai ni paipa, leai ni alata. Feoai e le kavaha, e sulu i tintaaga. I sa leai ni toilet paper ae o mama nai ala. Lau sulu i o lau fao, ma lau o fuafua, moli fagu, moli apa, moli fagu faaaoga. E tasi le fale o oe fano fanau le lau tua. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! DJ Magic. Let go! Let go! Hey! What's happening? Oh, hey! What's happening? Hey! What's happening? We drinking tonight, girl. DJ Magic. 28 minute o leo tenei le itula e 10 i le tautua valaauga o le siufofoga o le Radio Samoa. 153 Amoa mo le tatou polokalame lenei foi taeao o le fiafia mai. Lea ua maea atu le auaunaga ma le tautua a le susuga lea o Tavaimeni ma le tatou polokalame o le malu o le taeao. Faatasi ai ma le afioga ia Galumalemana Joshua Vaelua la sa seelua pei ona tautua ai le tatou atunuu. Le ogatolu o lenei vaiaso lona aso lulu lenei. Lea ua tatou toe mafuta ma tatou toe feiloai lenei taeao fou ma lenei aso matagofie. Le aso ua aumai foi e le Atua e faaopoopo i aso o lo outou soifua ma so matou ola. Ia lea foi ua tatou toe mafuta ma tatou toe feiloai ai le matagofie o le Alii. Toe faatalofa atu ai lea o le polokalame faaopoopo i le faafeiloai ma le faatalofa o le taeao. Polokalame o le malu o le taeao i le paia maualuga o le tatou atunuu ua faapena foi ona mafuta mai i luga o le tatou tautua. Faatalofa atu ai lea i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. E le gata foi lea, o susuga i faafeagaiga malolo manumalo, o afioga i patele, o tamaitai sa, o afioga i tiakono, susuga i aoao, o i latou o lena o lo o feagai ma galuega i totonu o le galuega a le Alii. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao fou. Ia le Alii i lona alofa ma lona agalelei, ua tatou toe maua lenei aso manaia. Ona toe faatalofa atu ai lea o le polokalame nei tatou tama ma tina matua i maota ma laoa, lea foi o lo o mafuta mai lenei taeao, malo le soifua manuia, soifua laulelei. Faafetai i le Atua i lana puipuiga ma lana tausiga, e le gata i lea o lana faamalologa o lo outou soifua. Faaauau ai o outou tiute ma outou faiva pei ona galulue ai e ala i le tapuaia o tiute ma galuega o lo o feagai ma le tatou atunuu, aemaise foi nai fanau aoga. Ia, viia le Alii. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame o lo o manuia outou tama ma tina, totonu o aiga, te iloa foi o lo o malutia outou i aao mafanafana o le tatou Atua e ala i le tau malulu. Ia, faafoi lava le viiga i le Atua, outou faiva ma outou tiute e le faigofie. A o le agaga o le faafetai i le Atua, o lo o i ai se tapuaiga, o lo o i ai se tapuaiga mau i totonu o maota ma laoa pei ona feagai ma outou tuasinasina. Loaloa le tatou atunuu lea foi ua mafuta mai i luga o le tatou polokalame lenei taimi o le taeao. Pea lava na e te mafuta mai ai i totonu o lou fale faigaluega, o totonu o lau taavale, o totonu o lou fale, o fea lava na e te faafogafoga mai ai ma e maua mai le tautua le fiafia mai. Ia ma le tautua faaupea le Radio Samoa. Ia aumaia lou aao tuu atu lou lima. Talulu lima lenei taeao manaia. Taeao manaia o le usu fiafia. Usu fiafia, ala i le fiafia. Ala i le olioli o le Alii. Tatou te momoe ai i le po, tatou te lagona le vaivai ma le le lava. Ia pe a tatou pisi i galuega ma le lava va mai galuega o fuafuaga ma utiute i le aso, e te moe vaivai i le po, galo ia te oe mea uma. Ae faafetai o tatou loto i le Atua, te ala mai loa le taeao e faalogo atu ua e manava i se isi manava fou. Ua e vaavaai, ua e pulapula atu i le taeao, ua e vaavaai atu ua tafa ata o le aso. Ah, ia e vaalogologo atu ua amata ona feʻī mai manu i luga o laau. Ia e nofo ai loa i luga ma lou loto faafetai ma lou loto vivii i le Alii. Ia ma e fiafia. O lou faafetai, o lau faafetaina i le Atua ma ma e fiafia ia ua lea ua e maua le aso fou. E ui ana tele mea tutupu o le olaga ma le tatou savaliga, tele mea luitauina ai tatou, aua ne i tatou popole i nā mea. Aua le mea tatou ala mai le fiafia, ala i le fiafia. O le fiafia le mea pito sili ma taua. A faapea na ita se tagata ananafi ua tatau ona tea lou ita ae fiafia nei. A faapea na e le fiafia anapo i lau fanau e ma lou toalua, a e moe le fiafia ua tatau foi ona e ala mai le fiafia lenei taeao. Ala fiafia tatou. O le happy a. Leai lava se isi mea e sili ona taua o le happy ia tatou. Taimi o le uati loto 27 minute tano le itula e 11. E le o toe mamao na tatou feiloai foi le launaga ma le tautua le Family Health Group, le afioga Galumalemana Vaifagaloa Naseri. A lea ua seese malie mai nei faafiafiaga mai Anisea te falemoe. Tautuaina le tatou atunuu le ogatotonu o le vaiaso lona aso lulu lenei. Manaia le kau. O, ka se aulelei o le kau. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ua taunuu mai Loretta i le fale i le tea o le 1 i le vaveao. Loleka, o fea sa e i ai? O lea ua ta le 1 i le vaveao faatoa e taunuu mai i le fale. Ia na e fai mai nei e taunuu mai i le 6, o fea sa e i ai? Sa ou i ai i le falemai ma lou uso. E ke loa foi e cancer scan ae le ua ee mai foi. Na ou vili faatolu atu, aisea na le talia ai lau telefoni? Se e tilotilo ane foi i miss call na e vili mai lea. Ia o la ua momoe mo le manava si au fanau. Ia o lea foi e leai ni lunch a tamaiti. Sole, ua le tasi, le lua, le tolu lou pepelo. Ioe, faamagalo mai au, ua ou manaomia lava se fesoasoani. Ua mavae ni masina, sa saili e Loretta se fesoasoani i le Mapu Maia Services. Ua amata ona faasolosolo manuia le aiga o Loretta. Malo lava Loretta, ua ou vaaia le suiga lelei o si o tatou aiga. Faafetai mo faatauga ma le totogiina o a tatou pili. Faafetai mo le fesoasoani mai a Mapu Maia ma le alofa o le Atua. Ua ou maua le fesoasoani e fofo ai lau faafitauli o le taalo i masini poka. Vili le Mapu Maia 0 800 21 21 22 0 800 21 21 22. I love you husband. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Ua lata mai le tauaga a le whanau iā Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai agai le aso 18 mai le 4:30 le afiafi agai le 7:30 i le po. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. Lelei taimi o le uati le ua toe 20 minute na talo le itula e 11 le tautua. Ma le auaunaga faaauau pea le Radio Samoa 153 mo tatou polokalame masani pei ona masani ai tatou i aso lua vaiaso taitasi. Tau le faailo foi le auaunaga ma le tautua le afioga Galumalemana Vaifagaloa Naseri, ia, ma le soosoo tauau pea ma le tatou atunuu, taulogologo, le faamanatu ina ia mafai ona faamanatu le mamalu o le tatou atunuu le tulaga o lou soifua maloloina. O isi ia vaega taua o tatou auaunaga ma tatou tautua, o lo o mafai ona galulue ai nisi o tamalii o le tatou atunuu ia, i latou auaunaga masani pei ona i ai le Aso Lulu o vaiaso taitasi, tatou faasoa, talatalanoa foi ma le afioga ia Galumalemana mo tatou polokalame. Nei taeao faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le loto faafetai i le Atua o lea ua mafai ona toe maua le feiloaiga ma le tatou polokalame i lenei taeao fou Galumalemana, o lo o maualuga le alofa o le Atua i lou soifua tautua, aemaise foi i le aufaigaluega. Faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei taeao. Ia, te faatalofa atu foi lau susuga Tiatia. Ia, faamalo foi le soifua manuia i lena itu. Ia, talitonu e le o tuulafoaia lava i tatou e le tatou Tama o i le lagi i lona alofa faifaipea. Ia, ua manuia ai foi lenei taeao i le alafai mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faamalo foi tautua Tiatia. Ae avea ia foi lenei itula e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o maua mai le tatou polokalame i tupu ma ona tamalii, ia, le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise le maave eseese o si o tatou atunuu. Ia talofa, talofa lava i lenei taeao fou. Malo faafetai, faatalofa atu foi ma le agaga fiafia i lenei taeao, ia, i le tatou tautua ma le auaunaga masani. Ia, ua fai si manaia foi lenei taeao mai ese mai isi taeao, le malulu ae faafetai i le Atua o lea e tau maua sina tau mafanafana foi lea. Ia, lea foi manaia le oso mai o lenei taeao, le la o lenei taeao e faamafanafana atili ai ia maota ma laoa, o lo o i ai nai tama ma tina matutua, ia aemaise foi latou o lea na usuai galuega o le taeao. Ia, sa lelei lava. Ua amata mai lava lenei vaiaso o manaia le susulu o le la i le taeao. Ia, maua ai foi le mafanafana pei ona e taua. A o le taimi foi la lenei ua manaia ai foi le talai o faamalama e faaea ia tatou fale ina ia sau se ea manaia, se ea felesi i totonu, ia, ina ia maua ai pea le soifua maloloina o le fanau, ia aemaise foi nai tina ma tama matutua o lo o taputapuai mai i maota ma laoa, ae a oo foi le fanau i faigaluega. Ia, ae oo atu ai loa la i le afiafi, ia toe vave foi ona tapuni faamalama ina ia maua le mafanafana i totonu, aua e pau loa le la Tiatia, Ia o i ina loa ua e toe faalogo atu ai loa, ia ua maatiati mai ia le faiga malulu. E pei la e faapena le fesuiaiga o le aso o mafanafana mai le taeao pe around mid morning pei o le taimi lenei, ia ae pe ta le 3, ia ua talu i lalo le la, ia ua e toe faalogo atu ai loa foi, ia ua malulu mai. O i ina la, ia e maua ai foi la le mea lea, e maua ai foi le flu, pe afai e te le o prepare lelei, ia fale le faamafanafana lou tino, faamafanafana pea totonu o le fale, ia ma tulaga uma faapena. Ia, talitonu, e lelei lava le maua o le flu a ua uma lou tui puipui o le flu. Ae a faapea e maua oe le flu, a lea lava e te faatamala e le i faia lou tui puipui o le flu, ia, talofa, e le, a le vave e vaai le fomai, ia, e te mea oo i le tulaga tuga pe a e faatamala foi i le vaaiga o oe. O lea e tatau lava ona tatou tilotilo i mea e tatau ona fai. O le taimi nei o lo o maua pea lava le avanoa o tui puipui o le flu ma le Koviti, ia faapea le misela. E faaauau pea tatou tui o le flu seia oo ia le aso muamua o Tesema. Na amata mai i le amataga o nei tui puipui o le flu, e oo loa lava i le aso muamua o Setema, faamuta ai loa. Ae o le taimi la lenei na amata mai le tausaga ua ia ua tea atu e oo i le tausaga nei, o lea ua tatala le avanoa agai i le faaiuga po o le amataga o December. Ia o lea la, ia aua tatou te tuu ai seia oo i lena taimi. Manatua o lo o tatou feoai, o lo o tou o agai i Samoa, o atu i Samoa, e ese foi le tau i Samoa, ia faapena foi Ausetalia. Ae o lo o outou fepasiai ai ma tagata o lo o feaveaia siama eseese, ia ma e pisia ai. O le isi vaega lea ua maua mai foi tiatia ia tala mai Samoa, o nisi o i latou ua maua e o atu i inei e le i maua e faamai mata, a la ua maua i Samoa. O lea la e tatau foi lava ona mataitu i vaega na, atonu e le maua oe le flu, ae maua oe le faamai mata. O lea, a amata loa ona mili mata pe tiga, vaai atu e mumu mai ua amata ona na i ai foi nai somo ia ua tulou le faafofogaaga a le aua te toe faatali ae alu e vaai le fomai. Vaai le fomai ina ia avatu sau vaimata e tului ou mata. Tasi lena faamai fou ua atiatia lea ua maua mai foi tala, ia ua maua ai o tatou tagata ia e o atu i Samoa. Ia e le gata la, fai au tui puipui o le flu, vaai ni au alu i lau fomai e fai i ai, aumai lava sau kulimi lena se ointment e faatoatoa leaga la ua pesi foi le faamai mata i Samoa, ia ma le dengue fever. Ia o mea na e tatau ona tatou mataitu i ai pe a tatou o agai i Samoa. Ia, tiatia pe i ai se isi vaega e fia fesili ai ta polokalame. Lei, manaia le tomua foi o le ta polokalame pei ona e saunoaga le malumalu o lenei taeao i le tulaga pei ona i ai ia le agai atu o le tatou atunuu, aua e pei lava e moni ma faamaoni o lea e toatele ia i latou o lea le o lea o lo o agai i Samoa i le taimi nei ona o asiasiga i aiga aemaise nisi o faalavelave, usugafono, a o lea ua aafia atu ai ma le tatou toe faalogo lea i lea faamai ia tatou a e moni lava, e sao lelei le saunoaga Galumalemana i le faamai mata. Ia manatua, e tatau foi la ona tatou o ma tapenapena aua o lea e i ai mo vaimata atonu e fesoasoani ai lea mo tatou ia e malaga i Samoa. Ia aua e le faapea tatou te o atu na aafia tatou, ia ou te iloa e i ai vaimata ia e fesoasoani mo tatou i inei, e tatau foi ona tapena ia vaega mo le agai o le tatou atunuu, aemaise nei fanau. E lelei lava tagata matua e iloa ona taupulapula ae a o nai tamaiti ia e fanau nei, ia ne i maua i le faamai maka a lea ua faapea mai o ia ua tauaso. Ia, e pei o le tulaga lena o lea foi ua vaaia i latou ua maua ai. Alu pea i lau fomai talanoa i ai. E aumai pea sau kulimi po o sau ointment e te alu ma oe ona o la ua i ai le a. Ia e manatua foi la, ia o kulimi nei e le faataua i luga o le counter. E te alu lava i le fomai e vaai mai ai, ae e fai mo oe. Aua foi la ne i e oo atu i o, Aua o le isi tagata o tatou e o atu uma ma fualaau i inei ma na, na ona mai lava i o le isi. Ia faapea loa, ia avatu lau fualaau lea e te inu ai, ia avatu lau vaimata lea e tului ai ou mata. Leai, na fai faapitoa lava vai na mo oe. Ae a faapea e i ai se isi ua lavea, ave i le fomai. Ia na foi e i ai a tatou fomai tumaoti i Samoa e oo agai i ai e vaai ina ia maua ai le fesoasoani. Ae o mai o ina e tatau ona tatou sauni i ai, Ia. Mataitu agai i ai. Ia lelei foi meaai. Manatua e i ai foi lava le au toatele e maua i le manava tata. Ia, e tatau lava ona e alu sauni agai i ai. Ia, aemaise lava le faamai lea o le cellulitis, ua i ai foi nisi ua vave ona toe foi mai. A maua loa lava pe pau le mumu i le vae, po o le lima, po o fea lava le mea, ia vave ona oso i le vaalele ma toe sau. Aua e te nofo se i uma le faalavelave, ia aua e iloa ua uma atu le faalavelave ae faalavelave atu ai ma oe, ia ona tuai laia lea. Ae o mea na, o le tama lea o le mumu atiatia, afai e pe maosia ia le vae po o le a se mea e maosia ai pe ai ia le namu, ae e toe tago valuvalu aua e i ai lava le taimi e pei e te le ano i ai, ae na ona tuu lava i lalo o lou lima pe a e faalogo atu ua mageso mai le vae e valuvalu, ae oo atu i le isi taimi e vaai atu ia ua fufula, ia toe a foi lava le toe mumu mai. O i ina la, ia e tatau lava la ona e faaeteete ai, vaai le fomai, ia ma oso i luga o le vaalele leaga e vave tele le alu i le ona, ia ona tupu ai laia lea o nisi masei, ia e i ai i Samoa. O mea na, e tatau ai lava ona faaaoga tatou insect repellent. Manatua tatou le pau foi tulou, ia ua manifinifi foi ua leva e le o tutu ai ni namo ma na mea i inei i Niu Sila nei. Ia e tasi lava lou alu atu i Samoa, ia alu i le atoa, lelei e seevae, ai e le namu, ia tago atu ma le tigilima lea e palapala sa fai le galuega valu, ia ua atili ai loa oso ma le ona, ia alu ai loa laia lea o le vaega lena e te sau i inei ae fai mai le fomai, ia this is cellulitis. E faapea o le a lena mea? Ia o le mumu pau i le tau ai loa matutua ia ma le mea lea e masani ona tatou tilotilo agai i ai. Ia le gata la i le mumu, a ua fufula. Ia a le lelei ai la, ia e matua tigaina ai lava ma le tagata. O nai fautuaga laiti na. O le a la se Galumalemana e saunoa a o faafofoga le tatou atunuu, o le a se fualaau e tatau ona fesoasoani ai aua e tatau foi la, aua tatou te le iloa mea e tutupu pe a tatou malaga i Samoa. Ae pe a pau la le mumu i le vai. Ia manatua foi tatou e i ai lava fofo faa-Samoa foi lea mo tatou. Ia manatua la tatou lea atu i fafo, ua le o toe tutusa. A, ua le masani foi le tino, tulou le faafofoga a le atunuu i Samoa i galuega, o le la, ae a pau la le mumu i le vai, e i ai se fualaau e mafai ona fesoasoani mo tatou, mo nai o tatou tagata foi, e lelei lava le alu e tapenapena i Samoa. E tatau lava ona e alu e vaai le fomai e avatu le fualaau tui. Okay. Ia, ae tusa foi pe te alu e vaai le fomai, a o oe lava lea lea ua i ai lau return ticket ua e tilotilo atu a, ia, na outou faafofoga foi i tulaga ua i ai le tatou falemai i Samoa. Ia, sili lava lou toe oso i le vaalele. Ia, inu au fualaau na avatu e le fomai i Samoa, ma e oso i le vaalele ma e sau i inei. Ia, ma inu au Panadols, ia, aua le fofoa, o le fautuaga lena. Atonu e vaai se mea malulu na ona fusi ai mo le taimi lena ina ia faaalu mai fafo le vevela. Ia, ae ia aua ne i toe, aua a e tu ai foi ma e fealuai i le vae lava lea, lea po o, faapea ia o le vae lea ua pau i ai. Ia, e atili ai, aua o le faamalolo lava, ia, ese le vevela, ia ma inu fualaau, o le mea taua lena. Ae ia tatou leaga e vave tele le sosolo o le ona, amata mai lalo i le vae, ia e sau ai lava agai i luga o le tino ma aafia ai isi totoga o le tino o le aua tatou te faatamala i le mumu pau po o le cellulitis i so o se tino lava, aemaise tatou, aemaise tatou ia matutua. Ia, aua ua le masani le tino i siama, ia e mafua ai o le vaega lea. O le afai foi ua e iloa ua leva e le i faia lou tui ona, Ia, ia. Ia, tatau ona e alu e fai sou tui ona i le taimi nei. Tusa lava pe a, aua e te alu atu i Samoa, e te i lava ua e manao e te alu i se galuega i uta i le maumaga, ua e fia oo i uta i le maumaga, ia, ma nisi foi o le aiga, pe manao oe e alu e fai sau galuega po o le a, po o le togalaau, ia po o le a lava le mea e fai i Samoa, e te i lava ua lavea ai ia le vae, ia pe te i ua maosia ai ia le tino, ia ma ai ai e le namu pe ai e le loata, ia po o le atoloa foi i mea uma faapena, insect uma na, ia e afa e aoga ai lava le fai o le tui ona. E aoga lava le fai o le tui ona, o le tui ona, a fai loa lou booster e 10 tausaga e a foi lava le e puipuia ai ia oe i le ona. Ae a faapea la e te iloa ua leva e le i toe faia se tui ona, ae e te iloa o mea ia e te alu atu i Samoa fai, ia, ia e alu i sauni, alu alu i lau fomai e te manao e fai lau tetanus toxoid. Ae a faapea foi e galo ona fai i inei ae e alu, a na ona maosia lava o lou vae po o lou lima po o le a lavea, le a lava se mea e tu, alu i uta i le falemai e fai lou tui ona. Na ona fai lava o oe e le i fai sou tui ona, o lea e lavea ai le vae. Tusa lava pe fusi fai le fusiga, ae e tatau lava ona fai lou tui ona. Request pea o oe e te manao e fai lou toxoid ua leva e le i faia sou tui ona, po o le tetanus toxoid. Ia o le tui na e iloa ai le vaega lena. Ia, e pei o nai fautuaga na, ae mo nisi lava faafesili, ia, valaau mai i le tatou falemai, pe asiasi ane agai i ai. Ua fa tatou falemai, tele avanoa e vaai ai outou e fomai, a le avanoa Panmure, ia, o lo o avanoa Papatoe, ia, po o Weymouth, ia po o Clendon foi. A le avanoa foi nisi o na, ia, o lo o avanoa foi isi falemai e mafai ona fetuunai ai, e le umi ai le taimi na o e faatali. Afai foi faatoa e oo mai Samoa ma lou aiga, a o fia saili sau fomai faaleaiga, ia asiasi mai i a tatou falemai na. Vaai le tatou numera lea o le 0800 33 22 03 e te vili mai ai e fai sau appointment, e sau e te enroll ai. E le gata i tatou auaunaga i totonu o tatou falemai faaleaiga, a o lo o tele foi auaunaga i tua i le community o lo o deliver e le tatou organization, e le Pasifika Family. E i ai foi auaunaga mo le fanau i le puipuia lava mai le fiva reumatica i totonu o aoga e 8 i totonu o Manurewa. Ia, e tatau foi ona tatou mataitu i lena foi service. Aemaise foi ua faailoa mai e nai tausisoifua o lo o galulue i ina, fiu e tulima atu atiatia, ua maua mai result a tamaiti na ave o latou suesuega i faaitiga, ia e sue atu e fiu e vili atu e le tali mai a latou telefoni, ae a maua foi e fai atu i ai, vaai le antibiotic a le tama po o le teine na i ina i totonu o lana ato e amata ona faainu. Ia e leai e toe sau lava le tamaitiiti e le i lotea le ato. O lea matua afai o outou faafofoga mai, aemaise lava le taimi nei, taimi lava nei o le malulu, tele tamaiti e omai i le aoga, ia e tiga ia latou faai. Ia manatua e ala ona tiga o lea o i ai le siama, ae a le vaaia ma treat, ia e maua ai foi le fanau i le fiva reumatica. Ae a maua, ae a le faia i ai se mea, e aafia ai le fatu o le tamaitiiti, ia na aafia ai lea o le olaga atoa lava o le tuputupu ae o le fanau. O lea la, ia, atonu ua lava ia lea mo lenei itula Tiatia, ae tautuana ma outou. Ia le tatou bowel screening foi, afai o maua atu a outou envelope ia i le meli, afai e te le iloa po o le a le mea e fai agai i ai, ia oo mai i tatou clinic e faamatala lelei atu ai le uiga o na foi vaega, ia ae o le suesuega lava mo le kanesa o le taufale. Ia ma lou faaaloalo lava i lenei itula, ia ae vaai le tatou telefoni vili mai ai, ae fia talanoa foi ia au, ia vili fai i ai e tuu atu lau numera ia Galumalemana ou te fia talanoa atu i ai. Ia ona ta fesootai laia lea. Ia Tiatia pe i ai se isi vaega ae le i faaumaina le ta. Leai, faafetai, faafetai le faasoa, faafetai foi le agalelei i le tatou atunuu. Manatu le tatou atunuu i le tulaga o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le tatou Pasefika Family Health Group. Manaia o lea ua faamanatu atu tele tatou falemai mo i latou e latalata ane i ina i Manurewa, o i latou e latalata mai i Papatoetoe, faapea foi i ina i totonu i Panmure, toatele foi nai tatou aiga o lea o lo o mafai ona alaala ma papaaao i ia nofoaga, ia o le a mafai ona fesootai atu. Valaau ane i le tatou telefoni i le 0800 333 o 2203, 0800 333 2203 le tatou telefoni na. Ia, se vagana ua i se isi vaega Galumalemana ma le agaga faaaloalo. Ia, leai, atonu ua faafofoga mai le atunuu, ia pe i ai lava se isi mataupu fia malamalama ai, a o e fia malaga agai i Samoa, ia pe te manao foi i se fomai tumaoti e te fia asiasi i ai, vili mai ona avatu lea lea o le telefoni pe afai e te malaga i Samoa. Ia ma lou faaaloalo lava i lenei itula, ia ou te faatofa faasoifua atu Samoa i lenei aso. Ia. Faafetai Galumalemana, soifua mai manuia. Manuia. Lelei, o le auaunaga ma le tautua a le Afioga Galumalemana Vaifagaloa Naseri o le Pasefika Family Health Group. Ina ua faamanatu atu mo tatou le taua o le latou auaunaga ma le latou tautua. Valaau ane i le 0800 333 2203, 0800 333 2203. Valaau i le tatou telefoni na fesootai Galumalemana mafai ona talanoa i nisi o nofoaga pei ona i ai le latou tautua ina i Manurewa, o Glendon, faapea foi ma i Panmure, ia ma Papatoetoe. A faapea e te latalata ane i ai, ia na e manaia ona ua i ai auaunaga ma tautua na tamalii o le tatou atunuu faasoa le tatou lava gagana. Taimi o le uati lo tatou le itula e 11 si mai le faafofoga i tatou tala fou le gagana Peretania. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. In this update, the housing market has yet to turn a corner. Latest data shows the Real Estate Institute House Price Index has fallen 0.8% in the past year. Business reporter Michael Sergel runs through the numbers. North Island regions continue to fall. Wellington's index is down 4.5% and Auckland's index is down 3. Conversely, southern regions continue to rise. Canterbury's index is up 4.1. Nationally, the index has dropped 2.4% in the last 3 months alone and is now 16.9% below the all-time peak reached in November 2021. A blow to the Kaitaia community as Juken confirms its Northland mill will close. The Japanese company's announced its veneer operations will gradually slow before stopping on August 21. It says a buyer hadn't come forward and it wasn't financially viable to continue. Workers' First Union organiser Marcus Coverdale says about 60 jobs will go in an area with already high unemployment. There will be some redeployment options. A lot of people will take the redundancy. Some might retire. Some have got young families and mortgages to pay. People are at different life stages and it's just a bit of a kick in the gut. Efforts to sell Juken's Triboard operations continue. Belief a reduction in business staffing numbers and investment reflects overall uncertainty. The latest NZIER quarterly survey of business opinion shows a recovery in business confidence in the June quarter. However, many are still being forced to lift their prices to cover rising costs thanks to the Iran war. ASB senior economist Kim Mundy says there's still some comfort in the fact there's some slack in the labour market. That should limit the pass-through into wage prices that comes out of the back of that. So that will help the inflation story, but it doesn't necessarily mean the entire problem goes away. Police have revealed the 80-year-old woman missing at the top of the South Island for 10 days had entered the water and not made it back to dry land. Natalie was last seen in Pohara, wearing an udi and black sneakers. The search for her has been scaled back to a limited search phase, and police now say it's likely to be suspended. That's news. In sport, Spain have powered their way into the FIFA World Cup final with a decisive 2-0 semi-final win over France in Dallas. Tottenham's Pedro Porro scored Spain's second goal to seal the win and has reflected on the feat via a translator. I'm so happy, so happy. Such a great evening. After 16 years, we are in another World Cup final. I couldn't even dream of this. I would say that the team had a great performance, so congratulations to everyone. Spain's opponent will be determined when Argentina and England meet in the second semi-final in Atlanta tomorrow. Auckland FC will begin their A-League men's football title defence with a repeat of last season's elimination final against Melbourne City. The two sides will meet in Auckland on October 17, having gone to a penalty shootout in May's playoffs. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Ua faaletonu lau masini miti pefu. Ua leaga le moavao. E lelei ona faatonu i le aso sau avanoa matou te aoina ai lau Auckland Council Inorganic lapisi. E ono mafai ona toe faaaoga a taeao. E aoina mai lapisi mamafa mai lou maota, ina ia faaitiitia ai lapisi e lafoina i le nofoaga o lapisi masani. Mo lou silafia ituaiga lapisi e mafai ona aoina, le itu tonu e tatau ona faaputu i ai lau lapisi, ma le auala e mafai ai ona faatonu ai sau avanoa. Saili ane loa le Auckland Council Inorganic i luga o le upega tafailagi, Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota, i ni taulelei, toe anagatā, e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau, po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso, mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Le Shine Dental, susu mai i le latou fale fou, ua tele ma matagofie, e faia fua le siaki o ou oloa faapea le nifa pie tasi, Mo e ua lesitala mai o fou mai i le Shine Dental i le na o le 599 tālā. Faia fua quotes mo le WINZ ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. I love you, Mom. Oso mai faalua, la a e luma toe la a e tua, faasao lou papatua. Oso vai tasi faataa milomilo, maluelue mai lou tino, aue ka ino. Tafola'i o pui manava, mato mai lau manava, sii ou lima i le ea, maluelue mai faapea, savali fuafua i lou matua, la a i luma faalua, taumatau agavale, taumatau agavale, okaoka lou fai mea mate. Tatou faafiafiaga sui fiafiloi o le taeao. Faamalulu atu i le tatou atunuu i nai tatou musika pei ona tuuina atu ia o feagai au tiute ma galuega. 14 minute o le tea nei le itula 11. O lea ua mafai ona toe faaauau le tatou polokalame lenei vaiaso ina ua toe faatasi mai le susuga o le fomai, susuga o le faiaoga o le tatou Universite i Papaigalagala, ia, le afioga foi ia Matavai, Dr. Matavai Takitonu, pei ona i ai le tatou polokalame o le talatalaga i lea vaiaso ma lea vaiaso. Pei ona fai atu se tala i le tatou atunuu, faamalulu atu, ona o le tulaga sa i ai foi ia nai vaiaso sa le faaauauina ai le tatou polokalame, o le pisi foi sa i ai ia le tatou faiaoga ia po o le susuga i le fomai, ia aemaise foi ia tulaga sa i ai le tatou tautua. Ia, a o lea faafetai i le Alii, o lea ua mafai ona toe faatasi mai ia le susuga i le fomai, ia le susuga i le faiaoga ia Matavai Takitonu, faaauau ia le tatou polokalame pei ona i ai ia le otootoga o le polokalame o le talatalaga i lenei vaiaso. Lea la e faatalofa atu ma le agaga faaaloalo, ia, i lau susuga Taiao, lau susuga i le fomai, lau susuga i le faiaoga o le tatou aoga maualuga i le Universite i Papagalagala, ia, o lea ua mafai ona toe faatasi mai aua le faaauauina o le tatou tua. Viia le Alii, faafetai i le Atua i le malosi ma le ola, aemaise o lana faamalologa i lau susuga, o lea ua mafai ona toe faaauau le tatou tautua ma le tatou polokalame faasoa le talatalaga lenei taeao. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu Tietia, faatalofa atu i le faafofoga mai a si o tatou atunuu ua asoa foi e le i faaauauina le ta polokalame ona o tulaga foi i le soifua maloloina. Ia, e tainane foi o tuatuagia foi e le maalofia. Ia, faatalofa atu i le mamalu lautele o le atunuu, faapuupuu le ta faatalofa ona o le manumanuga o le ta taimi. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama i si o tatou atunuu e le gata o Samoa nei, faapena foi Niu Sila, ia aemaise foi Ausetalia, ia ma le kelope o lo o faapena ona maimoa faafofoga mai i le ta polokalame o le talatalaga i lenei vaiaso. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Soifua lalulei, ia faafetai ai i le Atua o lea ua toe maua le ta malosi e toe faaauau ai le ta polokalame, ia ma lenei vaiaso. O a mai le tauina ia tatou i Samoa, lau susuga i le fomai? Ia, o lea lava e lagi lelei, vaaia pea le oso ae o le la, ia e i ai foi taimi e faapena ona to ai nai timuga, ia e le tele tele. O lea lava e solosolo manuia ma manaia le tau i lenei aso. Malo faafetai. Ia, tala me faasolo le ta polokalame lenei taeao faafofoga le tatou atunuu o lo o tai ai pea i le ta polokalame lea na gata mai i le taua o laau. Taua o laau, ta faasoa foi i le tele o le taua o le aoga o laau, ma lona mafuaaga, ma talatuu o le atunuu, ia o upu o le atunuu e mafua mai lea laau ma lea laau. Ta see mai lea le ta faasoa lenei taeao te iloa la, ta talanoa ia i le tulaga o le ava. Ava, ava o lea, leaga e taua ia, o lea laau i totonu o le tatou atunuu. Lafo atu lau susuga i le faiaoga, ia te amata mai ia le ta faasoa lenei taeao i le taua o le ava i totonu o Samoa. Ia, faafetai Tiatia, faafetai foi a o faapena ona fai maimoa faafofoga mai foi si o tatou atunuu. Ia, o le laau lenei o le ava, tasi lea laau pito i sili ona taua i le tatou aganuu. Ia, e faamamafa la le ta faasoa i le, i aua e eseese ituaiga ava. E i ai le ava lea e faaaoga foi lea e tatou lea e tau nei o le ava niukini. Lea e pe i'a. Faaaoga foi e fagota ai ia i'a. A o le ava lea e lilifa i ai le ta faasoa i le aso lenei, o le ava lea e faaaogaina i le ava o le feiloaiga. Ia, ia. Ua tiatia o le taua foi o le ta faasoa lea, ona e i ai le vaega taua o le ava o le feiloaiga, o le folafolaina o le ava, o le tufaina o le ava, ia o le ituaiga ava. E faapena foi ona talanoa i ai le atunuu i le taimi foi lea e faatino ai le ava o le feiloaiga, ia po o le talimalo lea a le atunuu, ia pe a oo ina taunuu malo, pe a usu foi le nuu, ia o le taua ia o le laau lea. Lea la ua i ai tatou, lea ua uma ona ta talanoa i le niu ma nisi laau e pei ona i ai. Lea la o le a tafili mai le laau lea o le ava, leaga e a foi nei, e taua tele le laau lea i le tatou tu ma le tatou aganuu. Aemaise foi, faiva o tatou o matai, e faapena ona taua le tatou malamalama i le laau lea, ona e i ai ia le nafa tupito o tulafale, e faapena ona latou folafolaina ava, ia, faatino le ava o le feiloaiga, a o le taua o le malamalama i ituaiga ava, o mafuaaga o ava, ia ae tainane foi o le gafa o le ava, pe a oo i le taimi faapena ona faatino ai lea sauniga mamalu a le atunuu, a o la e mafai ona maua sina malamalamaaga o tatou faiva faamatai talavou, ia i lea foi tafa o le tatou faasinomaga, ia ma lea foi tafa o le tatou soifuaga faa-Samoa, aemaise lava ia i tatou o matai talavou. Taua, faaataataina o le ta polokalame ma le ta faasoa lenei taeao i le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Ia, saunoa ia, o a ni vaega e tatau la ona amatalia ai le tulaga o le ava pei ona ta faasoa. Lea ua manino le faafofoga o le tatou atunuu o le ava, lea o lo o faaaogaina le feiloaiga i totonu o nuu, o feiloaiga Malo, o le a ta faasoa lenei taeao. Ia, o le a ta, masalo o le a ta talanoa muamua i le ituaiga ava. Ia. Ia, e i ai le ava e tau o le ava tugase, o le ava o le latasi, o le ava o le lupesina, o le ava o le una o le i'a sa, o le, o le ava o le a, o le, o le ava felafoai. O ituaiga ava ia mo le maimoa mai e faafofoga foi a le atunuu. Ia ma nisi lava foi ava ua faapena ona pau ia taua. Ia, o le isi vaega o le ta faasoa la e faafofoga mai si o tatou atunuu. Ia, o tala foi ia o le ava. Ia, ia. O a, o a tala o le ava, o le a le gafa o le ava, aua o le tiute lea ma le matafaioi a le tulafale pe a oo ina folafola ava, o le tala o le gafa o le ava. E le gata la e tala le gafa o le ava, ae faapena foi ona talanoa i mafuaaga. O mafuaaga foi e o mea e maua ai le ava, ia aemaise o le, faa, o le, o le taimi e vivii ai ma sula ava. Pei o i ina e mamafi i ai le talanoa a le tulafale lea na te folafolaina ava. Ia aemaise foi, o le a foi le taua o lea laau i le a foi nei, i le, i le, i le aganuu faa-Samoa. A o a faaupuga, o a muagagana, o a alagaupu e maua mai i lea laau taua a le atunuu. Manaia. Ia, lea ua manino le faafofoga a le atunuu. E manaia loa la ta faasoa. Ia, e faapefea ona iloa la ia ava taitasi, pei ona i ai le tugase, latasi, ma ava ia ona e taua? O le ava la lea, o le ava aua e a foi nei, e iloa lava le eseesega o ava i ona ata. Ata o le ava o le mea foi lele e i ai le, o le, o le pei o se, o le pona foi lele i tua lea e i ai ona E fua la i ina o le ava tele la e fai mai, a e ou te tilotilo pea i le vaai a toeaiina, o le isi e, e feaveai lava mea ia e lua. O le ava lapoa, o le ava lea e tau o le latasi, o le ava feoloolo, o le lupesina. Ae fai mai foi isi toeaiina o le ava lapoa lona ata o le lupesina, a o le ava e feoloolo lona ata o le latasi. Ona sosoo mai ai lea o le ava tugase. A, o le ava tugase, sosoo mai lea ma le, o le una o le i'a sa, o le ava foi lele ua uma ona poipoi ma tipitipi. A, o le una lena o le i'a sa, o le ava, o le ava, o le ava efu, o le ava lea ua uma ona tu'i. A, le ava foi lea lea ua uma ona tu'i, ia ona tuu lea i le pepa, o le, o le pepa ava la lena, e ta'u la le ava lena foi lele ua uma ona tu'i e le gata o le ava tu'i, a o le efu. Ae o le ava lea felafoai, o le ava foi lele e aumai le ata o le ava ae sosoo le fasilaau. A, e lua la faiga o le ava lena e tau o le ava felafoai. O le ava foi lena e uiga i le aganuu o Samoa. O le ava foi lele e faapalopaloai ai le aganuu. A le sosoo i le laau, e susunu le ata o le ava. A le mateia la e le tele o nuu ma itumalo aemaise le faigamalaga, le aumai o le ava lea i se feiloaiga. O lona uiga e a foi nei, pei se ava foi lele o le ava o taua, o le ava o fevaevaeaiga, o le ava o fepalopaloaiga a le atunuu. Mea foi la na e taua i ai le faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. A vaaia loa se ava i se feiloaiga, le ava lea e tau o le ava felafoai, taofi loa, taofi loa le folafolaga o le ava, ae fesili i le nuu. E lelei ona fesili atu i le tatou nuu, ne i mea ane o lea e matau atu o lo o i fale le matega. Pe i ai se mafuaaga ua aumai ai le ava felafoai i le feiloaiga i le aso. Aua o le fesili tele, o ai na te i mua le ogalaau lea e soo ai le ava lea? Le uiga la lena o le, o le, o le, o le faamatalaga foi lea ma le faasoa, tasi lena ava taua a le atunuu, o le ava felafoai. Ou te faalogo pea lava la pei ua avea le tusa pe leai se ava felafoai i le falaava lea e avatu, ae pei o se faiga foi lele ua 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 tauloto lava e tulafale, e nisi o tulafale ia ituaiga ava ma igoa o ava, na aumai ai lea o le igoa o le ava felafoai, a lea e leai se ava felafoai o i ai i le feiloaiga lea. Leaga e i ai feiloaiga na matou auai foi, ae aumai ai le ava felafoai i le a foi nei. E i ai le moliga faifeau na ou i ai, ae aumai ai le ava felafoai i le, i le a foi nei, i le, i le usu lea, ae le i mateia e le malaga. Ae pei o le uiga lena o le ituaiga ava lena, e le gata e sosoo i le laau, ia ae faapena ona susunu le ata o le ava. Pei o faiga na e faigofie ona mateia ai e le atunuu ia, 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 ia ituaiga ava ia, le eseesega o ava, aua le faafofoga mai a le mamalu o si o tatou atunuu. A faapea nei la lau susuga o le fomai o lea ua ta faasoa i ai i le vailiu lea, ae te i ua tago atu la le tagata lea e folafolaina ava, a i ai se ava faapea, fesili loa lea pe i ai se matega i totonu o le feiloaiga. O le a se tali a le a, a i latou ia na o lo o aumaia le ava? E pei foi lele e a foi nei, o le, o le, o le, o le, o le ava le, ua mataulia o le nuu, o le nuu talimalo e aumaia, aumaia ava o le usu. Ah, lona uiga, e i ai le mea lea e tupu. E i ai le mea lea e tupu i, i le, le a foi nei, i le faigamalaga lea. E tatau la le malaga ona fesili le nuu po o le a le mafuaaga ua aumai ai le ava lea. O le faataitaiga la faigofie, o i ai le matou moliga faifeau na alu, ae aumai ai le ava lea, le ava felafoai. E le i mateia la e le matou malaga le aumai o le ava lea. Ae na ou fai atu i le, i le, i lou uncle lea na folafola ava, vaai le ava felafoai lea e aumai i le falaava. Ia e le i mateia la e le toeaina, a. Ia ae te i loa ua uma, ou fesili loa i le, i le matai o le nuu, o le a le mafuaaga ua aumai ai le ava felafoai lea i le feiloaiga? Ae sau le tali a le, a le aulotu lea, mo le nuu lea, o le tala faasolopito o le aulotu lea, e le i atoa i ai se 6 tausaga o se faifeau. Oh. O isi faifeau, tasi tausaga, tala le feagaiga, 2 tausaga, tala le feagaiga. Lea la e aumai ai le ituaiga ava lea. Pei o le ava foi lele o se, o se faapalopaloga, po o se ava o se faamanatu. Pe tai faapena uiga o le atunuu Tiatia, e ao ona, ona maitau lelei ia itu ia, leaga e fepalopaloai le atunuu. Manaia. Taua ia o le vaega lea ua oo i, aemaise ai la le ava lea. Ava lea lea ua, ua manaia foi ua oo i ai le saunoaga a lau susuga i le fomai, e ua talatala i ai le taeao lenei, ou te iloa foi. Atonu o lea foi e faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu. Ne i te i ua i ai se tasi, ia, a o lea foi ua latou faafofoga mai, ia, i uiga ma le vaaiga e, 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 e tilotilo i ai, ne i te i ua se atu i totonu o se falaava, ia, a lea ua fai mai, ia, ia. Aua e a, a sao nei le falaava lea, pe a le, pe a le magafagafa i ai tulafale o le malaga, ia e, e, e ta te le fia faalogo foi ia i tala e talasua ai le nuu. Ah, manatua foi o le, o le faatuaiga o le aganuu ma le faa-Samoa, e fefaapalopaloai, e fepalopaloai le fatuaiga o tatou faiva faamatai. Lea tatou te silafia, e le tau sao mai ia tatou uiga ma mafuaaga o upu, gagana ma alagaupu. Pei foi lele e taumate faapalo ma mate faatupua. A le mateia la le tupua ma le palo lea a le nuu, e foi le faigamalaga, ia, ae faapea le tala a le nuu, ia, la ua o ua uma ona sasa i le salu tuaniu. Ah, pei ituaiga faaupuga faapena. Ia, ia. Ia faapea foi, talanoa foi toeaiina ma faapea, e matua fai aivale lea malaga. Ua e silafia Tiatia i aga ma tu, o le taua foi lea o le tatou saofafai i saofaiga a nuu, leaga e foi nei, e ese foi le taua o lea foi fatuaiga o le soifuaga faa-Samoa. O lou nofo i totonu o le saofaiga a nuu, ma e tilotilo ma e vaai ma e faalogo i ai, i le faasua faasufi a toeaiina, e tele ia o le aoga e te maua mai ai i ina. Ah, ia, ia. Manaia. Malo faafetai. Taua tele la le ua faafofoga mai le tatou atunuu ma tilotilo foi i nisi o vaega taua. O le a tonu lava la le, o le a tonu la le saoga mo le, o le a tonu lava la le vaavaai o le tagata folafolaava, o le a tonu le tugase, o le tugase lapoa, o le ava lapoa, o le tugase, o le latasi. O le a tonu la aua lea na e saunoa mai e ese foi faauigaga toeaina. O le lapoa e, o le ava e tele lona ata po o le tele lona, ia e tau o le tugase, ia o le latasi. O le a tonu la le saoga o igoa o ava e tatau ona i ai? O le, o le, pei o le uiga o lau tala, e fua i tele o feiloaiga e faimalaga ai le Iunivesite, ia ma feiloai ai foi aiga. O isi nuu, a folafola ava ia isi tulafale, e muamua tau le ava o le lupesina. A sii loa le ava e tele le ata le ava muamua lava folafola ona faapea laia lea, ia ua i ai le lupesina. Ae i ai foi isi foi feiloaiga ou te vaai i ai, e sii foi e le e nisi foi o tulafale le ava mua, po o le ava lapoa lea, faapea mai ua i ai le latasi. E taoto atu la i le a foi nei, i le faatofalaiga a le atunuu, po o le lupesina po o le latasi le ava e te muamua tau. Lona uiga e fua lava la i le folafola ava. Ah. E fua i le folafola ava ma lana, ma lana a foi nei, taumafaiga. Tulaga faapena. Atonu foi e faasoa mai le, le, le mamalu o le atunuu i tala o mafuaaga o ava. Aua e i ai tala, e i ai tala foi e mafuaaga o ava. E i ai le, e i ai le talitonuga foi lea, la e faafofoga mai Manono latou ia fai mai o le ava, le ava lea o le tugase, lea e faapea o le ava e faapolopolo ma faaagaga i le lei ataua. Seiloga e susu atu le Malietoa ona faatoa, faatoa laga lea. Ae a, a, a le susu atu le Malietoa, e tu tu lava, e iu lava ina gase. Maua le igoa o le ava tugase. Pe a oo i le taimi e sula ai ava a le atunuu la foi e faafofoga mai, aua e le tasi se ava, e le tasi se ava, e le tasi se igoa o se ava, e le tasi foi le faitau o le atunuu i ituaiga ava eseese. E i ai foi le ava e tau o le matimati mai Vasa, le ava lea faapea sa feiloai ai le Tuimanua ma le Malietoa i le vasa, i le malae i Pomaseme, lea na saasaa ai le ava. A, lea e samasama ai le aliti tai o Manua. Lea maua ai le tai samasama o le Tuimanua. A, ia maua ai ma le igoa o le ava, ina ua tilotilo atu le Tuimanua, ua matimati mai le Malietoa i le vasa e fai lo la alofi. Lea na ala ai ona maua lea. Maua le igoa o le ava, o le matimati mai vasa. Le uiga la lena o lau faamatalaga, foi lele pe a oo i le taimi e vivii ma sula ai le ava a le atunuu, pe a tala le gafa o le ava. O i ina e talatalanoa ai i mafuaaga o ava, o le talaaga ma le talafaasolopito o le ava a le atunuu. Aua e feoloolo foi le gafa o le tagata, pe a oo ina tala le gafa o le ava, mai i le faatofalaiga ma le filosofia faatofamanino a le matai Samoa, aemaise lava i faiva o Tulafono. O le isi lea vaega taua ma tapenaga a le tulafale ta te fia faalogologo i ai o le taimi e pese le ava. Ah. I le folafolaina o le ava, i le tele ma le susua o ana upu e sufi ai le ava, ia ma faaviivii ai, pei ona e saunoa. Ah. O le tapenaga foi lea a le tulafale, e tapena ina ia mafai ona ia manino ma malamalama, le gata o fea na amata mai ai le ava, o le tupuaga o le ava, ia ma faasolosolo lava seia, seia oooo i le taimi e faasoa ai le ava, i le taimi foi lea ua, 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 ua fai ai lana faasoa i le ava. O le tele ia o vaega taua pei ona ta faasoa ma ta talanoa, aemaise le taua o le ava. O a, o a nisi vaega e tatau ona ta tilotilo i ai i le tau, a o ta i ai ia i Tugase, a o ta i ai ia i ava ia folafola, lau susuga i le fomai. Ia, o le, aua e pei e oo loa i le taimi e sula ai ava pe a folafola. Ia ona tala loa ia lea o tala o le ava. Ia. O gafa o le ava. Ah, ia lea la e fai mai, lea la e fai mai tulafale. Ia, o le ava sa tofa i maota. Ae moe i laoa. O ava o velevelega. O le ava sa, sa, le upu lea o le, e tele ina fai mai nisi o folafola ava. O le upu, o le ava sa faagagasua. Ia, ia, ia. O le saoga o le faaupuga, o le ava sa faaagaaga e sua. O le faaagaaga, o le ava sa teu ma faapolopolo, ma, ma, ma faaagaaga ma fuafua e faatoa laga pe a taunuu malo. So o le uiga la, o le, o le, o le uiga o le faamatala, o le ava sa faaagaaga e sua auā Pule ma Tumua. Ae lona uiga e le o le, e le o ava sa faagagasua. E le o, e le o le ava sa faagagasua, ae o le ava sa faaagaaga e sua auā Pule ma Tumua. E mafai la e tau talatala laitiiti Doctor le tulaga lea, le fasi faitau lea, o le ava sa faaagaaga e sua auā Pule ma Tumua. A oo loa ina fetaaloloa'i le atunuu, manataulia o Pule ma Tumua, o lea foi e, e a foi nei, e, e, e refer agai i tula, i tula faitauina o Samoa. A, o, o, o faiva la o tulafale, o le fetaaloloa'i, o le, o le faimalaga foi lele e saili malo. A oo ina saili malo le atunuu o tulafale o latou tiute ia, o le o e saili malo, o le o e malousi. E o lava la ma le ava. A, lea la e fai mai, o le ava lea e teu i maota, e faapolopolo ma faaagaaga. A oo loa ina taunuu malo, a oo ina fetaaloloa'i le atunuu, a oo ina saili malo le atunuu, ona aumai loa lea o le ava lea. Ona aumai lea o le ava lea e o ma matai, e o ma tulafale, e saili ai malo mo le nuu. Lea la e fai mai le tatou atunuu, o le ava e faaagaaga e sua mo malo fegasoloai. Ia, ona foi o tatou, a oo ina faatino a tatou lauga ma tatou solo, e taumafai foi lea ina ia rhyme. O le uiga o lau tala, ina ia tutusa faa... E taumafai tala foi e ona o lagi solo ma solo ma tulaga faapena, e taumafai ina ia tutusa faaiuga o le tauga o upu. Ia, Lea la e fai mai ai tatou, o le ava sa faaagaaga e sua, auā Pule ma Tumua. A oo ina fetaaloloa'i Pule ma Tumua, ona o lea ma le ava. E tausi ai mamalu o faleupolu, tausi ai mamalu o a latou sailigamalo, ma faapena faiva sailimalo o le atunuu. Ia, o le mataulia la, a fai soo foi ngā mea, ia e pei foi ua le malo, ua le logo malie i le faalogo a tagata. Ia, ia, ia. Ia, ua sau ai loa lea ma isi ituaiga tala foi lea, ia, o le ava sa toto i le auvae mauga. Sa lulu lona nafinafi i le tumutumu o mauga, ae sala lona la i le tumutumu o mauga. Ia sau ma le isi mea, ia, o le ava sa mavaeaina e Suasami avaava i le loaloa o le atupolapola ma le atufolasa, na gaigai ai se aloema, se satula a o se vaga sasala. Ia, a o le ava fai mai sa suatia e le tama o Malalatea, ae na fefevale ai le laau na amatasi. Se i vaai i le tala o le ava. A o le ava fai mai sa tau faalalanu i le Vaisigano ma Fuluasou o Tumua, na tali lava le mulivai o Salafai. Ia, o isi na aga a tulafale foi, ua atili maualuga ai le talaina o le gafa o le ava. Ia, o isi tagata, o isi tulafale, ia ua tala mai le gafa o le ava atatasi, seia oo e tau lava i le ava ata 10. Ia, ia, Le faiga, le fauga e tulafale o le gagana e sula ai ava a le atunuu. O nei, o nei gagana uma ma nei pesepesega a le tulafale ua faaviivii ai le ava, o vaega uma ia ua i ai sootaga agai i le ava. O le sao lea, Doctor? O le, o le, o le sootaga lena o mea na tutupu. Tai pei la o le upu, o le ava na suatia e le tama o Malalatea, e na fefevale ai le laau na amatasi. O le aluga o Malalatea i te tuila foi lea, e alu e asi lona tuafafine. Lea la na alu atu ai loa tofotofo loa i i, e i ai atua o manu. Lea la sa fai i le tama e alu e, e alu e aumai, ae o se auala lea e oti e. E aua te i vaai atu o manu, ua amo mai e le tama lea, le ava. Lea fai mai ai o le ava e feai lona ata. E tai faapena tala o le atunuu, a e le malamalama la i ai, e faigata foi na. Ae o sootaga o le ava agai i le tala faasolopito o le atunuu ma mea na tutupu. O le lea ou te vaavaai atu ai nisi o, e pei o nisi o le atunuu o le fia Ua manaia le talatalaga i le taeao ua taliga fialogo foi le, le, lenei taeao le faalogologo ma le faafofoga a le tatou atunuu a o i ai le talatalaga o le ta polokalame. O lea e le i taitai ia le, ia le, ia le, i le ava, a o lea ua manaia nai vaega ia. E ese foi le taua leaga o lea ou te iloa e fesoasoani ia i tapenaga e le gata i tulafale, ia a o nai matai laiti foi e pei ona i ai matou, ia ma le toatele o i latou o lo o agai atu, ia aua e leai lava se isi e le, e le i ola mai le olaga tautua. Pei o le taua lena o le malamalamaaga i tulaga faapea. Aua e, e, o le mea lea e tulai mai nei, e ese le tala a tua i le ava, ese le tala a Manua, ese le tala a Savaii. O le uiga la o lau faamatalaga, fai mai Manua ia, o latou e ava mua. A oo la i le fesiligia, ia o le ava la i Manua, o le ava la i le Vaitinisa. Sa o i ai le matou suesuega i le 2016. I le 2012, lea na matou o ai i Manua, le ava i le Vaitinisa, le ava lea e taua mai lea e faapea na suatia e le tama o Malalatea. Matou omai matou o i Savaii, e i ai foi le talitonuga o Safotu na tolua ai le ava. E i ai le ava lea e fai mai foi ia Saleaula latou, o le ava na mafua ai le igoa o le malaefono o Vaituutuu. O le vai na tuutuu mai le Tagaloa, tulou le faafofoga mai a le afioaga. Ia o lea foi e fai mai Paia ia, o latou o le eleele na uluai paia i le ava. Ia mai foi le tala faa-Aleipata a latou ia, i le ava o le motugauso. Foi le uiga o lau tala a oo ina talatala lea foi laau o le atunuu, e le gata i le tele o na vaega, ae taua le malamalama ai. Lea foi e aumai le faasaleleaga ia, o latou foi lea e i ai le ava. Le ava lea, lea na suatia ina ua taunuu Ioane Viliamu ma le Talalelei, lea sa faapena ona ona fesilafai ai Samoa. E le uiga o lau faamatalaga lea e talatala atu foi lea ma le ta faasoa, lea foi e fai mai le fale Vaimauga a latou, i le ava lea na aumai e Suasami Avaava, lea na mafua ai le malae o le Niniva. O nei tala eseese o le ava Tiatia, e taua ai le malamalama o le tulafale, pe a oo ina faatino lona nafa lea o le folafolaina o le ava. A o le a se suesuega a lau susuga i le fomai, ia aemaise foi le tou pitolaau, o fea tonu lava la na amata ai le, o fea e tupuga mai le ava? O Salafai? O Atua? Ia, o fea se vaega o Samoa na amata ai le ava? Ua faamaonia e le matou suesuega ia le lea na alu i Manua i le 2012, ona o le tala o le foafoaga o Samoa, o le tala e afua mai i Sasae. Tala o le foafoaga o Samoa na afua mai Manua. O lea foi la sa matou o e fesiligia le tala a Fagaloa, ona o pei o a foi nei, o le lagi lea sa nofo ai Tagaloa Lagi, le faapea e nofo i le lagi i Tuasefulu. E le o le lagi foi lea sky. Ia, ia. O le lagi, o le lagi o le fatufatuga o tumutumu o atumauga. Lea e ala ai ona faatulou i le lagi tuatasi e tau i le lagi Tuasefulu. A, lea la na matou o ai i Manua i le 2012, e tau saili tala o vavau o Manua. Lea foi la ua faamaonia ai, ona o Manua e ai ona, e ai le atulagi i Tuasefulu. A, o le uiga la o le faamatalaga, afai o le, o le mau o Manua lea, o le foafoaga o Samoa, lea na amata mai i le atulagi i Tuasefulu o Manua, e i ai la le talitonuga, o le ava la, o le uluai tala lea na afua mai Manua. I le mau foi lea a tatou o Manua lea sa, sa afio ai le Tagaloaalagi ma amata faasolosolo mai ai le tala faasolopito o si o tatou atunuu. Ona o le aiga sa Tagaloa, na o latou faaifo le ao o le Tagaloa ma le ao o le a foi nei, o le Tui Manua, lea sa faaee i Manua. Lea la e i ai le faleula tau tagata ma le faleula tau aitu. Faleula tau tagata i Tau ma le faleula tau aitu i Fitiuta. Na amata mai ai loa i ina le Tui Manua, soo mai ai le Tui Atua, o le Tui Aana, le faasolosologa maiga o alii paia, ma totofi ai loa i ina itumalo faaleaganuu o Samoa e 11 i le amata faavaeina o si o tatou atunuu. O ai, o ai la So, e a foi nei, alaga o le atunuu e talafaumalo, o le atunuu e taofiofi mamau ma taofi sa, lea la e manao ai lava le itumalo ia. Fai mai lava le itumalo ia, matou lava le tala e muamua i ai le ava. A e talanoa, pei o le mea lea e finau mai ai ia le afioga foi ia Professor Tupua, a, a tala e Savaii le tala faasolopito o le ava, manumalo tala faa-Savaii. A tala e Upolu le tala faasolopito o le ava, manumalo tala faa-Upolu. Ae o tatou academics e faavae a tatou faaiuga, faavae a tatou finauga, mau faamaumauina ma mau suesueina o lo o faapena ona taofi ai le tele o nuu ma itumalo. Lea ou te tau maua atu le fasi vaega lena e saunoa mai ai na i le, i le, i le ava ma le mai Manua si ona totofi ai ia vaega 11 o Samoa, le i ai itumalo ia 11 o le ia Upolu ma Savaii o le sao lea, Doctor? Ia, o le, o lea ou te talanoa atu i le, le vaevaega o Samoa, ma le tulaga lea i le, le original settlement o le atunuu, e pei ona i ai le tatou tala faasolopito. Pei e, e lilifa le tatou tala faasolopito o, o le, o le, le, o le foafoaga na afua mai Manua. Manua. Lea la e talatala atu ai ina ua afua mai le, le, le foafoaga i Manua, seia faasolo mai ina ua fai le vaevaega o Samoa. Manatua o Samoa, e le na o Upolu ma Savaii. A talanoa loa ia Samoa, e afua mai Manua, Manua, Tutuila, Upolu, Savaii, Apolima ma Manono. O motu ia ua aina e le atunuu. Pei o lea ou te talanoa atu ai mai le 11 o alii paia, Sacred Chiefs, 11 itumalo faaleaganuu o Samoa. Wow. Faafetai. Oka se manaia o lenei taeao. Atonu o le isi, le isi ta polokalame lena, e faamalulu atu ai le atunuu ne i see ese le ta faasoa mai le ava. Ona o lea ua tautalagia, ona o le fesiligia o le tulaga lea, i le mau foi gale po o fea na afua mai ai le ava a le atunuu mai a tatou tala. E, o, o le uiga o lau tala foi lea ou te iloa la e fou foi e fou le faafofoga a le tatou atunuu. Nisi o i latou e le i mafai ona faafofoga muamua pe faalogologo i lea faasoa. Ia, pei ona manino ai le auga o le ta polokalame o le talatalaga faamanino ma faamalamalama ia i le tulaga pei ona i ai. Ava pei ona talatalanoa ia i le folafola ava ma lona ia matafaioi ma lona tiute pei ona i ai. Ta see mai lea o le ava foi lea le fai ai le feiloaiga o le tatou atunuu. Ia, le palu o le taupou, ia, aemaise foi latou o lea o lo o latou faafoeina ia lea tulaga. Pe a oo ina tauaofia ia se faiga ma se feiloaiga, ia aemaise foi totonu o, o faalapotopotoga a nuu. Ia, o le, o le, o le ava e, e i ai le e eseese ituaiga ava, faatinoga o le ava. E i ai le ava e tau o le ava faasamasamanoa a matai. Ia. Lea, lea e tau ai nei le, le ava lea e tau o le a oo ina fai le mea lea o le faafaletui. A, po o le mea lea o le faatofalaiga. E fola la le fala o toeaiina, na asu lea o le ava, ae faasoa ai, faasoa foi lea e fai le alofi, a, le tau nei o le faatofalaiga. Fai mai le isi toeaina, sau nanei se i fola lo ta fala. A oo ina fola le fala o toeaiina, e asu le ava, ona fai lea o le alofi lea, le tau o le alofi faasamasamanoa a matai. Lea e fanau mai ai le upu lea o le faafaletui. O le faafaletui, manatua foi o le fatuaiga o le faa-Samoa e fepalopaloai, femateai ma fetuiai le atunuu. A, lea e ala ai ona fai mea ia o faafaletui a matai. Pei o le e asu le ava ma, ma, ma talatalanoa, ma fai ai la le faasoa. A, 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 a toeaiina. Ia, o le isi ituaiga ava, o le, o le faatinoga o, o le ava pe a taunuu malo. Ia. Le tau nei ava o le feiloaiga po o le sauniga o le ava. A. Ia, a, o le, o le, o le, o le, o le, o le isi ituaiga ava foi le, lea ua i ai i le taimi lenei, ia ua, ua asu le ava faavaitipolo. Ua avea le ava i le taimi lenei, ua fai ma se mea foi lele, ua, taimi le upu faa-Peretania foi lele, ua socialize ai tupulaga. A, pei foi lele ua avea foi le, le ava o se alagatupe maua. Ua commercialize, o le uiga o lau tala, pei foi lele e i ai, e i ai le maketi, e totogi lau $5, $10 ae e inu ava ai. Oh. O uiga pe foliga mai la, ua faatau le ava foi lea, le ava lea lea e palu ma asu, ua faatau foi lele o se pisinisi, o se alagatupe maua. Tasi lena mea lea ua, lea ua fai nei a maketi Salelologa faapena foi maketi i inei. Ia ma ua i ai lava foi inugaava foi e fai a taulelea, o matai, ituaiga tulaga faapena. Ua avea le ava o se mea foi lele e, e, e malolo i ai mo galuega o le aso. Ua socialize ai foi lele, ma tulaga faapena, ma faatau le, le ava o se pisinisi mo se alagatupe. Pe tulaga faapena ua i ai i taimi nei. O lau fesili la i lau susuga i le fomai, e o alagatatau la ona faatino le vaega i le ava a le atunuu ae faatau gale o le ua pei o le ua fai faapisinisi. Ae manatua foi, ia o le, o le ava i aso la, e mafai lava ona feiloai pei ona e taua. O le ava faasamasamanoa e talatalanoa ma faasoa e pei o se mea foi lea ua feiloai. Ia fetufaai foi manatu ma lagona o tamalii, ia, po o i latou e fiafia e taumafa le ava ae maua foi se mafutaga. A o lea la ua faalogologo atu e pei o lea ua faatau le ava ua... O le a se lagona la i, i le tatou atunuu? O le a se vaavaai i ai ae lea ua faatau le ava ua e inu i le $5? Ia, o le upu moi lava Tietie e le o toe alofia suiga. E le o toe alofia suiga ua i ai i le taimi nei. Ia, o, o lea foi pei ona ou fai atu, afai o lea ua iloa e tagata e tele se tupe maua e, e maua mai. A, afai e $5 e te inu ava ai, ia pe $10 foi e te alu atu lafo e te inu ava. Afai la o le tagata lea e faia lana pisinisi lea o le ae uma ae i le aso maua lana 300 lana tupe mama, ia pei foi lele ua tasi lena tulaga ua le toe alofia suiga. Ae pau le itu o lea ua tatou tilotilo i ai, ua aveesea ai le mamalu o lea foi measina e si o tatou atunuu. Atonu lava. I lenei taimi ua tau le, le faa-Peretania foi lele, Samoa on the move, ua agai i luma le tulaga faapena, ia ma, ma ua avea o se alagatupe maua. E i ai le upu lea ua commercialize foi lea vaega o measina a Samoa, ia ma lea foi vaega o tatou tu ma aga. Tai pei lava foi o tatou ie toga. I, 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 i. I nei lava tamai ie toga vaai ua, ua 600, ua 1000. Lea foi ua e vaai i luga i upega tafailagi, le Facebook, ia ua faasalalau ai ie toga ua faatau. Maketi latou ua faatau. Pei o le uiga o lau tala, ua le toe alofia e le atunuu le taotaomia ma le tulaga foi lele o le tausi mamalu o ta measina. Ia, ae pei ua agai faapena le vaai a le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, e pei ua vaavaai foi lea i, ia, tailo i ai i faalapotopotoga aemaise i latou o lo o agai atu ma taumafa le ava, ia, i faalapotopotoga faapea, a o lea ua faatau po o le a foi se latou lagona, ia, ae sao ai le saunoaga, suiga lea ua i ai ia tatou i lenei vaitaimi, ia, ma tatou tilotilo foi lea, ia, ua leai se mamalu, ua leai se mamalu ona ua i ai. Ona o le ta taimi, lea ua vaavaai atu ona o le ta taimi lau susuga i le fomai, ae ese le manaia o le vaega lea lea ua mafai ona ta faasoa i ai. Atonu o le a taoto isi vaega ia o le ta polokalame o le ava mo le vaiaso fou. Ia atonu foi o le a tatala ai le avanoa mo le tatou atunuu, ea, i lau susuga le faiaoga. Ioe, o le ta tatalo lava lea e fai pea i si o tatou atunuu. E, e lea ta te talatala atu, ia maua foi le avanoa e talatala mai ai latou, upu masani a le atunuu, e le o toe, e, o le atunuu e taofiofi sa, ae e ta te le o toe alofia lava se mea, ona o le talolofa i alo ma nai fanau o si o tatou atunuu. Ae pei o le taua o le ta talatala atu, ia maua foi le avanoa e talatala mai o le tatou vaa e fau tele. Pei o tasi lena vaega taua, afai foi e silafia e le mamalu o le atunuu se isi foi ava ua faapena ona pau ia taua, ia po o ni faaupuga foi e maua mai i ia laau ta te faasoa, taua tele le faasoa mai e le tatou atunuu. Pei o le faapena se lagona o le ta polokalame, faapena foi ona fesoasoani ai i nai alo ma fanau o si o tatou atunuu o lo o aumau i atunuu fafo, e faapea foi ma Samoa nei. Ae te iloa oe Tiatia i le tala a nai tagata ia mai fafo ma matou mafuta, nai matai foi ia laiti, o le tele ia o le aoga o le ta faasoa. Faapena foi ona fesoasoani foi ia latou, ia aemaise foi o le taua foi o le latou faalogo mai i isi foi mea ia ta te talanoa i ai, e le i taitai ona oo i ai le latou silafia. Pei o le taua foi lena o le tatou faasoa. O le faauilavea e saunoa lau susuga i le fomai, nai vaiaso ia na motusia ai le ta polokalame, ia ua toatele ai latou na fai mai. ia, po o le a le mea ua oo i ai le ta polokalame, ia, na talatalanoa faamalulu atu, o lea faatoa ou tafo'i mai ma le falemai ina ua fai le full service, faamalulu atu ai, o le ou alu e fai ama o e fai le full service. Ia, ae o le taua o lea foi ua toe faafofoga uiga lau tala foi lea, o lea lava e tulituli mai le, e le tatou atunuu ia le polokalame faasoa. Lea la ua ta talanoa le ava, ou te lagona foi i lenei taeao i le faafogafoga a le atunuu, ua tele ia vaega taua o lea ua mafai ona faasoa i ai lau susuga i le fomai. E fou foi le faafofoga ma le faalogologo a nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise lava i latou o lea faatoa pale i le matai. Ia, o lea la ou te iloa ua tele le faasoa, ae o le taua ia o le vaega le ava pei ona ta talanoa i ai, ae o le a ta talanoa ma toe faaauau i le vaiaso fou, ia, ina ia mafai ona manino. Ae mea sili lea ua faasoa atu nisi o le atunuu, ia i le ta polokalame i lau susuga. O le tulaga foi lena pei ona talatalanoa mai ai ina ua motusia le ta polokalame. Ae faafetai i le Atua, o lea ua mafai ona toe faaauau, ae toe faaauau lava i le osofai malosi i le taua o le tasi lea vaega taua o le feiloaiga o le ava. Ia, ae o le a lafo atu ia lau susuga i le fomai. Ia, o le a se isi vaega faamaea ai le ta polokalame i lenei taeao ma le agaga faaaloalo? Ia, e faamalulu atu ai le mamalu o si o tatou atunuu ma ina ua motusia le ta polokalame, o le upu moi lava Tiatia, ia e sao ai le tala foi le aga mo le oti e vave. Tulaga faapena le mea na oo i ai. I foi lea ua ou iloa ai le mea lea na ou taoto ai i ina i Niu Sila. Lea na taoto ai au i le Aso Sa lea na tea nei, le eseesega o falemai. Ma le eseesega o le service. Ah, te vaai o i ai Tiatia i le falemai tele lea na taofia ai au i Wellington, o le laumata fiafia o le aufaigaluega. Ia, ia. E malie lota loto, po o le a lota tigaina, ah, ia ma le isi la mea, i tui ia na tui ai ia, ia, ia le IV. O isi, o isi tagata, sole, e fulafula foi lele. I. E muamua lea ua oo ai se tui pei ia e le i tuia. Le uiga o lau tala le taua o le, o le, o le service, ia, ma, e, e leai foi se isi e faitio i galuega a nai fomai, fai si ia ae o le vaega pito i sili lena na taua, e aoga ai le ta faasoa, a o maimoa mai malu o si o tatou atunuu. O le mea lea ua ta iloa nei, taua le fai ma Falesiaki. Ki falemai. Le isi mea manaia doctor le o fomai nei o le galumulemu o lima o teniti fomai. Oh. Ioe. Ah. Ioe, e taua foi o na vaega o le auaunaga. I e le malo, e le malo a ao o fomai. E sa o le tala le tuuina foi le. Ea. E le malosi ua fai atu. Ia, o lena ta polokalame lenei vaiaso, e malu tele o si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua asiga foi o toe o lenei aso ma lenei vaiaso. Faamanuia le Atua i feau ma galuega, faapena foi ona faamanuia le Atua i faiga malologa a le fanau. Ia o lea ua ae nisi o aoga i nei i si o tatou atunuu. Faamanuia le Atua i nai matua tausi, ia faapena foi nai pepe fou failele i totonu o si o tatou atunuu, ia faapena ona aoga o le lumanai lea o Samoa. Faapena foi ona faamanuia atu le Atua i feagai foi o si o tatou atunuu ma galuega i na atunuu, tausailiga foi o ni seleni e tausi ai ma fesoasoani mai aiga i Samoa, ia le malulu o i ai lena atunuu, ia malo lava le onosai. Ia faapena foi ona faamanuia le ta polokalame, ia i le taumafai foi o si o tatou Malo, ia e pei ona i ai foi fuafuaga faapena ona faataatitia o tatou taitai, ia faapena ona faafualoa lo outou soifua. Faapito la se ta faafetai i lenei foi aso o le ta polokalame, faamanuia i auauna sisina a le Atua o lo o faapena ona nomanu aua se manuia mo Samoa. Ia a o lenei taimi, faamanuia le Atua, faasoifua ia. Malo faafetai lau susuga i le fomai mo le ta faasoa lenei taeao, faafetai tele lava. Faafetai foi i lou loto i le tatou atunuu, faasoa i lagona, ia aemaise le taua o le tatou gagana, pei ona i ai le faaopoopoga o le ta polokalame mo lenei vaiaso. Alofagia le Atua maua pea le malosi, faaauau le faamalologa, aua le toe faauuina o tiute ma galuega pei ona valaauina ai oe i totonu o le tatou atunuu, aemaise aiga ma ekalesia ma le itumalo. Tatou taupule ola ia le alofa o le Atua i le la vaiaso, toe faaauau le ta polokalame. Alofa tele atu le tautua, soifua ma ia manuia. Soifua. Ia, soifua ia. Lelei, susuga i le fomai pei ona e faafofoga mai ai. Dr. Taiao Tavai Tautonu ma le polokalame matagofie lenei foi aso. Aua ne galo ia te oe, tuli tatao mai le aso Lulu o le vaiaso fou. O le a mafai ona toe faaauau ai le tatou polokalame tala la ma le tatou laina. Ia, tatou faasoa e faaauau ai le tatou polokalame le ava i le vaiaso fou. Le alofa ma le agalelei o le Atua. Radio Samoa. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Ua faaletonu lau masini miti pefu, ua leaga le moavao. E lelei ona faatonu i le aso sau avanoa matou te aoina ai lau Auckland Council Inorganic lapisi. E ono mafaia ona toe faaaoga a taeao. E aoina mai lapisi mamafa mai lou maota ina ia faaitiitia ai lapisi e lafoina i le nofoaga o lapisi masani. Mo lou silafia ituaiga lapisi e mafai ona aoina, le itu tonu e tatau ona faaputu i ai lau lapisi, ma le auala e mafai ai ona faatonu ai sau avanoa. Saili ane loa le Auckland Council Inorganic i luga o le upega tafailagi, Tāmaki Turuki, Altogether Auckland. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. E faigofie lou olaga pe a lelei lau Faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dynaspeak mo aoaoga Faa-Peretania. Aoga fua e o nofomau i Niu Sila pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dynaspeak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741 255 6741 pe tagai ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. Le Shine Dental, susu mai i le latou fale fou, ua tele ma matagofie, i le faia fua le siaki ou oloa faapea le nifa faapipii e tasi, mo e ua lesitala mai o fou mai i le Shine Dental i le na o le $599. Faia fua quotes mo le WINZ ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, ua tatou feiloai i le ogatotonu o le vaiaso, ia usi maia lau faafofoga. O le maea ai o le fonotaga i le va o le Matagaluega o Faamasinoga i Samoa, faapea le Faamasinoga a Niu Sila, lea na talanoaina ai teuteuga o le Tulafono o le Vaetamaina o Tamaiti a le Malo o Niu Sila, ma taofia le tumau ai le toe faia o ni vaetama mai Samoa mo Aotearoa. O lea ua faailoa e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Mataupu Tau i le Faamasinoga, o lo o i ai le fuafuaga po o le faaiuga o le tausaga lenei e saini ai se maliega i le va o atunuu e lua, ona toe tatala ai lea o le faagaoioia o talosaga. O le vaiaso ua mavae, na fono ai Samoa sui o Matagaluega o le Faamasinoga a lo tatou atunuu ma Niu Sila e faatatau i lenei mataupu, ma sa maua ai se avanoa e fesiligia le Ofisa Sili o le Matagaluega o Faamasinoga i Samoa. O le autū la o le o le fonotaga lea na usuia mai Samoa lea na malaga mai ai le Matagaluega o Faamasinoga a Niu Sila ma le Matagaluega o Fanau a Niu Sila, po o le Olaga Tamariki, ma le latou Matagaluega o le Va i Fafo, ina mafai ona faatalanoa. ona galulue faatasi Niu Sila ma Samoa e fai ni auala, o ni faiga faavae, o ni taiala aemaise o ni Tulafono ina ia mautinoa o tamaiti ia e faaliliu atu mai Samoa i Niu Sila o lo o malu puipuia i lalo o se Tulafono. Ia aua ne i tulai mai le tulaga lea sa fai o le sooga o tafili saunoa i alo ma fanau a Samoa e liliu atu i Niu Sila. Pei la o le autū atoa o le tulaga lena, afai loa ua silafia e Niu Sila ua malosi a tatou faiga faavae ma tatou Tulafono ina ia mautinoa ua malu puipuia alo ma fanau a Samoa, faatoa toe faataga loa lea e Niu Sila le tulaga ina ia e agavaa ai tamaiti ia na vaetama atu i Samoa e avea ma sitiseni a Niu Sila. E taua ia o le tulaga lea, aua e pei ona silafia, ia, o le agaga lava lea o tatou i nei i Samoa, e aemaise lava nai matua ia e i ai le agaga e ave fanau i Niu Sila mo se lumanai manuia, le gata mo aoaoga, a o galuega e mafai ona fesoasoani mai i le tausiga o aiga i Samoa. O le agaga atoa lena o nai matua i nei i onaina fanau, biological parents o matua na fanau o tamaiti ia. Ae peitai ane, e ese le tulaga na aumai i le taimi o le talosaga, ese le, ese le tulaga ua oo atu tamaiti i Niu Sila, ese mea ua fai i ai, ua faapologa, ua sauaina, ia e oo lava i nisi tulaga mataga vaeatu le faafofoga mai a Samoa, ua oo i ai le tulaga lea. Ma o se tulaga lelei le tulaga lea ua suspend ai e Niu Sila le, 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 le agavaa o tamaiti Samoa i sitiseni. Ae se i fai muamua ina ia mapo Tulafono ma faiga faavae e puipuia ai alo ma fanau o le atunuu. O le fonotaga la lea sa fai Autagavaia, o le fonotaga sa galulue faatasi ai Niu Sila ma Samoa ina ia, ia mapo le tulaga lea. Ua maea la le fonotaga, lea ua toe foi Niu Sila, o, e i ai vaega ia e matou toe galulue ai. O lea ua uma ona tapena mo mea o draft, le gata o draft faiga faavae, a o draft foi i le tulaga ina ia tulai mai o se Tulafono ina ia mautinoa ma mausali, ia faatoa saini loa laia. Aua na i ai le faamoemoega e saini le maliega a Samoa ma Niu Sila i le fonotaga lea na fai, lea na usu mai Samoa. Peitai ane e i ai vaega e tatau ona faamautu, e le gata o le Malo o Niu Sila, a o le Malo foi o Samoa. Aua e tatau ona toe foi le taunuuga o le fonotaga lea, e tatau ona toe foi i le Malo o Niu Sila, toe foi tatou i le tatou Malo i nei Samoa, faamautu, faatoa saini ai lea o se feagaiga aua le agai i le lumanai. A o le agaga maualuga taumafaiga o nei faatalanoaga, ina ia toe talia Samoa e avea ia ma atunuu e talia e Niu Sila e mafai ona sitiseni tamaiti e vaetama atu i Samoa. O le a se umi o le a faapena ona faatali aua ou te iloa e i ai ia tagata o lea e taatia i le faamasinoga talosaga vaetama, a o lea sa faatalitali po o afea e tatau ona maua ai se tulaga foi lea ua matala mai ma toe faatino. O le taimi nei, ia la ua i ai le Tulafono Tau Faaofi a Niu Sila i le vaetamaina o alo ma fanau atu i Niu Sila. O lo o i ai le faamoemoe e pei ona faailoa mai i le fonotaga, o Iuni tausaga fou, lea e faapea e alu ai le faitauga lona tolu o lea Tulafono ma avea ai loa ma Tulafono aloaia. O taumafaiga uma la ia e taumafai e le tatou atunuu, o le tatou Malo ma le Malo o Niu Sila, ina ia tino mai ia ma toe talia e Niu Sila ae le i pasia le latou Tulafono lea. O lea la e vaavaai, e tatau ona uma ai le tausaga nei ua saini le maliega lea. Ua saini le maliega lea i le va o Samoa ma Niu Sila ae le i maea le tausaga nei. O le taimi lava e saini ai ua toe talia e Niu Sila ua ia e agavaa ia alo ma fanau a Samoa e vaetama atu i Niu Sila, le sitiseni Niu Sila, ia ua mafai loa ona toe tatala. Ae taua le mea lea ua e saunoa i ai Autagavei, e saolele. O lea foi ou te iloa ou te lagona foi le mafatia o nai aiga, aemaise lava nai aiga la e, na e faamaoni i le vaetamaina atu o alo ma fanau. lea ta te lagona i le taimi nei lo latou mafatia aemaise o nai alo ma fanau ia o le latou aiatatau lea ua noatia ona o le tulaga ua tulai mai. A o lo o taumafai lava le Matagaluega o Faamasinoga, le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Aiga ma Aga Fesootai a le tatou atunuu ina ia tino mai le tulaga lea. O lea la e vaavaai, e tatau ona oo atu i le faaiuga o le tausaga nei, ua tino mai le maliega lea, ia ma toe agavaa ai tatou. But o le good news mo tatou i le fonotaga lea, o la ua tautino mai a Niu Sila, e leai se mea e faapopoleina ai tatou. O se faatalanoaga ma le Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga i Samoa, le Susuga Papali'i John Taimalelagi Afele. O le faamalosia o puipuiga o le siosiomaga faalenatura o Samoa mai aafiaga i oloa e gaosia i le uga po o le plastic, ua ave ai le lagolago malosi a le Pulega o Tagata Tafafao i le faasa po o le tapu o so o se ipu e gaosia mai i le uga, e aofia ai ma fagu ma tagapepa iila o lo o fafao i ai faatau. Ma ua faailoa e le Pulega o Tagata Tafafao i ana faalauiloa o mea tutupu taimasina, o lana lagolago ua tutū faatasi ai ma auaunaga uma o lo o atinaeina le alamanuia tau i tagata tafafao i Samoa, e mafua ona o le puipuia lelei lea o le siosiomaga faalenatura, o se tasi lea o mataaga e sili ona fiafia i ai turisi e malaga mai ma tafafao i atunuu o lo o latou tausia le saogalemu o le ola faalenatura o laau faapea meaola o lo o nonofo i le gataifale. Mo le silafia talu ona faamalosia le tapu a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, ua tele ina usitaia e pisinisi le taofia o le aumai o oloa e gaosia i le uga e pei o ipu, ma ua le toe aumaia ai foi ni taga pepa iila o lo o faaaoga e tuu i ai faatau mai faleoloa. Ua na o fagu pau o lo o faatau ai vaiinu suamalie, faapea fagu o lo o faatau ai vaiauli, o lo o tele pea i lo tatou atunuu ma o nisi o ia uga o lo o lapisia ai le laufanua faapea ma lo tatou gataifale. Peitai o se galuega lelei o lo o faafoe e auaunaga tumaoti o lo o latou aoina fagu pauga ma faatau mai foi i lo tatou atunuu, ona latou ave lea i fafo i pisinisi ua toe faaliliuina uga po o recycle. O le fautuaga ma le tuualalo mai le Ofisa Sili o le Pulega o Tagata Tafafao i Samoa, o le galulue ma tutū faatasi o tagata uma e puipuia le siosiomaga faalenatura mai aafiaga ona o oloa e gaosia mai i le uga. O folasaga ma finauga faaletulafono a loia o Ituauai i le suesueina o le lu'i faaletulafono a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, lea ua fesiligia ai le tofia o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae ua maea i le aso Lua o le vaiaso nei. O lea ua talia nei se aso e aumai ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. O le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga a Satiu Simativa Perese, ma le Afioga i le Faamasino, le Afioga a Leiataua Lesa Darrell Clark, sa feagai ma le iloiloina o mau na folasia mai le aso Gafua na amata ai suesuega a lea Faamasinoga. O itu na auai i le iloiloga o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata, o le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le sa avea ma Palemia le Afioga a Fiame Naomi Mataafa, o le itu a le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto, ma le itu a le Loia Sili a lo tatou Malo. O lo o fesiligia i le talosaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata le filifiliga o Taitaifono e mafua i le suia lea o le faiga faavae a le Malo talu mai le paeaiga ua mavae a le Palemene na tuusao ai i sui faipule o itumalo palota e 51 tofiga Taitaifono mo Komiti o Fono Faavae. O le aso 14 o Iulai tausaga uma lea na pau tonu i le aso Lua o le vaiaso nei, sa faamanatu ai e le Ofisa o le Amepasa o le Malo o Farani i Samoa le aso faamanatu o lea atunuu ua faaigoaina o le Bastille Day. O le aso lea e faamanatu ai le faatoilaloina o pulega a aiga tupu o Farani, ae pulea e tagata lautele lea Malo talu mai le tausaga e 1789 ma ua 237 tausaga talu ai. Sa faatumulia le faletalimalo o le Taumeasina Island Resort i le afiafi o le aso Lua i sui o le Malo o Samoa ma sui o isi Malo i fafo, o valaaulia ma tagatanuu o Farani o lo o aumau ma nonofo i lo tatou atunuu i le faamanatuina o lea aso taua. Ua faaalia ai e le Ofisa o Farani i Samoa le agaga o le faagaeetia ona o le faiga paaga ma le Malo o Samoa o lo o galulue faatasi ai mo le manuia lautele aemaise o se itu taua o lea faatoa tausaga ma masina talu ona faatuina le ofisa aloaia o lea Malo i lo tatou atunuu. O le masina o Oketopa o le tausaga e 1974, na aloaia ai sootaga faava o Malo o Samoa ma le Malo o Farani, ma ua 52 nei tausaga le matua o ia sootaga. Tala ia o lenei aso, soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Tatou seesee mai le tatou tala le tau lenei foi aoauli ina ua see mai le taimi o le uati le ua 14 minute ua tea nei ia le itula e 12. Faafofoga le tatou atunuu i tatou tala na mai Samoa lona toe faasalalauina lenei foi aoauli. Tali itula e 7 le afiafi ananei le a mafai toe tuuina atu ia te oe. Tala le tau mo tatou. O lo o faamauina pea le Ofisa Vaai Tau mo tatou tulaga lelei ma le matagofie uiga o le tau faamauina i le aso. Uiga o le tau pei ona tuuina mai, o lo o i ai tatou i le vevela faamauina po o le mafanafana faamauina i lenei aso. I lona maualuga 17 tikeri le maualuga o lo o i ai le mafanafana mo tatou see mai lona malulu i lenei aso Lulu i le 8 tikeri. Faamauina mo le aso a taeao. Fai mai le Ofisa Vaai Tau mo le aso a taeao latou le aso Tofi. See mai lona mafanafana i lona maualuga 17 tikeri lo i ai le maualuga mo le aso a taeao. O le a faapea foi ona seesee atu lo e tatou tau malulu i le aso a taeao i le 9 tikeri. Uiga o le tau mo le aso a taeao faamauina le Ofisa Vaai Tau, auā o nisi vaega o le atunuu o le a sulu mai le la i le taeao taeao faasolo atu lea i le aoauli toulu nai uaga i le afiafi. Aso Faraile, Aso Faraile lea ua lipotia mai le Ofisa Vaai Tau mo tatou. O le a sulu matagofie le la i le Aso Faraile faasolo atu lea i le aoauli laufia foi ma lagi lelei ia le afiafi. Se faamauina le Ofisa Vaai Tau. O le a see mai ia le mafanafana mo tatou i le 16 tikeri la i ai tatou. A see mai lona malulu i le 11. O se lipoti atu lena mo le tatou tala le tau lenei aoauli mafuta mai le tatou atunuu. Ia, pei ona tatou tilotilo ma tatou vaavaai ai i le taua ma le matagofie o lenei foi aso le sulu mai o le la. A o feagai oe i tiute ma galuega faapea foi i le atua o lo o mafuta mai maota ma laoa. Ia, a ua ne i vave lau lau tāngā mea i fafo. E i te ua e seetia i le sulu mai o le la. Ia, lea ua tatou vaavaai e ta loa le fa. Pei e ta loa le fa ua tea le fa. Faasolosolo atu i le 5 le afiafi. Ua amata loa ona goto le la. Ioe, ua amata ona tatou tilotilo atu a ua sau foi le tau malulu. Manaia la le faamanatu mo tatou le tau mafanafana lea ua tau mafanafana ma manaia mai le tau lenei aso. Amata loa ona faaifoifo atu le la i lona nofoaga, amata loa ona toe kaloka atu foi lea i faamalama lou fale ina ia aua ne i malulu, ia tapunipuni lelei, ia mafanafana lelei totonu o lou fale. Aua o le mea lea ua tatou tilotilo nei i ai i le tulaga pei ona i ai le tau lea ua i ai tatou, ua ese lava le mea e oso ai le la. Pei ua oso ai le la i le auala puupuu. Ioe. E tea lava le 40 ua amata ona tau malulu, tea atu le 5 ua amata ona tau pogisa, ua afa atu le 5 ua pogisa lava, alu atu le 6 ua matua pogisa. Ia ua amata foi ona sau ma le tau malulu. O vaega na o le tatou tala le tau pei ona faafofoga mai le tatou atunuu. Ia ma le tuualalo, fai lelei ou laei, ia ma vaavaai lelei ia uiga o le tau, faamafanafana lelei le moega o le toeaina ma sina matua, ma tatou ia agai mai Samoa, aua te soona gaioi, atoa le masina o ei nei, nofonofo pea aua te ale fai se feau, paua le mea o le pulupulu o lou palanikeke, vaai lelei ou totigi, ia ma fai faalelei ou laei mafanafana ai, ia e toe foi ai Samoa na o lou nofonofo, a ua lava te gaio fai se feau. Pau o le mea ia e foi Samoa ua e paepae. Ae mo tatou i nei Niu Sila, usu le usu masani. E le o nonofo atu foi i latou o le malaga mai mai Samoa ae nofonofo atu e moe ua e le usu, leai e usu. E usu a tatou i nei. E isi mea la e fia ave ai oe ma tagata talimalo, ma tagata malaga, leai e usu a tatou. E usu a kākou e sue le seleni e totogi ai tatou pili. Ma faatau ai mea a tamaiti. Ma tau ave ai nai tamaiti o lena le ua afo. Manaia le aka le moana o le ua sau. Opa, ka vaavaai atu toatele nai fanau la ua o e vaai le moana e kai lelei o ko. Ia manaia lena, a lava le faasoa, ave nai tamaiti. A leai, e, se ke kaoga oe e omiomi o kamaʻilima foi le i luga o le luga o le online. O fia se mea e oko me ke le sau o le a le le sau o le moana ia nga makamaka fua ia la ia lea. Ae a leai ia ke ufa e moana e se se. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook, luga o le YouTube. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Faatalofa atu ia Lagi o Petaia, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Tapu tau pau faatalofa atu, malo le soifua laulelei. Niko Leuea, faatalofa atu, faafetai le mafuta mai. Kuata Sene, Kuata Sene, faatalofa atu, malo le soifua laulelei. Le faatasi mai totonu o le fale faigaluega, faatalofa atu ia Vimora Aukuso, malo le soifua manuia le faalogologo mai nei Ausetalia. Silia, Siliana, Siliana Luatua, faatalofa atu le faatasi mai ina i Alofaaga avatu ia Siliana ma Gabiti Sister Lolelai from Vaiala, Samoa. Faamanuia tele le Atua. Kitiona Anitele, faatalofa atu foi le polokalame. Le gata foi le faamalo atu ia Sina Leo, malo le soifua laulelei. Pologa Leupena Unasa, faatalofa atu lenei taimi o le aso. Le aoga upu tomuli, faafetai tele mafuta mai le faatasi mai nai Fiti Pula. Scars Grobon, faatalofa atu lenei taeao le faatasi mai Melepone. Solo Tuilagi, faatalofa atu, malo le soifua laulelei, faamalo atu ia Lafaele. Lenei foi taeao, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu ia Alaifaleava Laufaumalu. Malo le soifua manuia le faatasi mai nai Palauli, Palauli le Falefa. Le itumalo aulelei o Samoa. Rachel Sifa, faatalofa atu le mafuta mai ina i Glen Innes. Lea foi e lo mafuta mai se uso ia Stau, Stau. Malo le soifua manuia le uso ia Tausili. Jane Tualata Malelangi. Shama, faatalofa atu. Faamalo atu ia Tua Sao, faafetai le mafuta mai. Nalita Tolai, faatalofa atu le faatasi mai nai matamata mai nai Amerika Samoa. Manu Peter, faatalofa atu lenei vaega o le aoauli, faapena foi ia Taelega Saulia Patelu. Faamanuia foi le Atua i tiute ma galuega, Laupepe Pilione. Faafetai tele le mafuta mai, faapena foi ia Leauta Faaola Misionare. Mitiana, faatalofa atu le tatou polokalame le gata foi lea, faamalo atu ia Letia Nonu, le faatasi mai ma le pone i Ausetalia. Ia, ma nisi o tatou paaga uma lava o lo o mafuta mai i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 Amo. DJ Swap, faatalofa atu, malo faafetai le mafuta mai. Peniata Laulau, faatalofa atu le tatou tautua. Senin, Senia, Buthen, o lo o mafuta mai i Sydney, Ausetalia. Faatalofa atu lenei vaega o le aoauli, 22 minita tali itula 12. Samoa. A e fia iloa pe ono lofia lou fale i Loluga, siaki lou fanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I luga o upega tafailagi, siaki lou toatusi pe le ono aafia gofie lou maota i Loluga. Talanoa i lou aiga i mea e fai pe a mamafa timuga. Faamama ma teu ou tuamaota, tatou te le pulea le tau. Ae mafai ona tatou sauni mo fesuiaiga o uiga o le tau. O lou saogalemu i taimi o lologa mamafa, o lo o i ou lava lima. Ei, Siana, te vaaiga ka pulu he fakaosiga o e uike koe nei? Io, ʻikai ke fakatatali ki ai. Sa ia, mau ha vaaiga lelei, kae manatuʻi ke ʻai ha kiʻi, pe faofao fakalelei he ʻoku mau fiemaʻu koe heni he Mōnite. Kapau te ke lavea, pea ʻikai lava ʻo ʻalu ki he ngāue, ʻe uesia ai niʻihi kehe. Maʻu ha fakamatala lahi ange ʻi he acc.co.nz. ʻO moʻomia ni galuega fai ʻi lou fale. ʻO le Living Space ʻo lau kamupani ʻe fesoasoani ʻi le fakalelei ʻo maota ma laoa. A manaʻomia se pā puipui, carport, canopy, pe faʻafou lau heat pump, fai sau deck, faʻakapeta lou fale, fakafesootai mai ʻi le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani ʻi le finance, ʻe leai se deposit. Vili mai loa le Living Space ʻi le 0800 546 484, 0800 546 484. ʻO manaʻomia e ʻoe po se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaʻaiga mo Niu Sila i matāupu e pei o le vae tamaino fānau po o galuega. Afai o lau tali o le ʻioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i matāupu tau femalagaʻaiga e aofia ai matāupu na oo atu i le tribunal ma apili i le minisitā. Tagaʻi ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services 021 151 0005. Le Shine Dental, susu mai ʻi le latou fale fou, ua tele ma matagofie, ʻi le faia fua le siaki o ou oloa faapea le nifo faapipii e tasi, mo e ua lesitala mai ʻo fou mai ʻi le Shine Dental ʻi le na o le 599 tālā. Faia fua quotes mo le WINZ ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa ʻi le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! I love you, Mom. Ua koe lava o si oʻu ia o le mea alofa a le papalagi. Ma si oʻu ola e kasi ka au mai lava o ke olaolai. ʻAʻole ua koʻo mai ma ʻoukou faasagasaga mai. O kali o le kusavali koe faasasaga aka i kai. Malie foʻi o le ola ai leai o ki mafaufau. Ai ka o se faamakaku e le vale a kei fakau. A o mai la e avaku e faafefe o la'u fakau. O lele ua makukua ua iu mamai i le pikaukau. Se oe o le a, se iu o le lei. E iai o le a ako mai si mau ai soso iai se ua masasau. Se i fai fuafua. Lele ua milo fakasi o mai ai ma le au le au. Fai mai e mamalu o le koe ai ka loka ulu sigasiga. A o lale foʻi ua kavali sa vavali mai ai fai ai fika. Ka amaka o ka ikasi a o lale foʻi ua kau ka ikai. Ka kalagoa o valavala a o lale ua feko ai o fakafaka. Koe pao mai ma le musika o iluga o le koe aiga. Ka amaka o kolokolo a o lale ua falala o le lima. Malaga siva faagaugau ai makua pai e fai o feau. E le iloa e le koe aiga koe lava o ia ma le tugamau. Se oe o le a, se iu a le lei. E iai o le a aku mai si mau ai soso iai se ua masasau. Se i fai fuafua. Lele ua milo fakasi o mai ai ma le au le au. Se oe o le a, se iu a le lei. E iai o le a ako mai si mau ai soso iai se ua masasau. Se i fai fuafua. Lele ua milo fakasi o mai ai ma le au le au. Faafiafiaga mai ia Mareko Pailate Teru. Taimi le wati le o tai 25 minita tale o le itula e tasi. Talitonu o lo o pisi le atunuu lenei aoauli. Taumafataga vaiaiga. Faleaiga lena ua e faatasi atu i ai. Ae a i latou lena ua mafuta atu i maota ma laoa. Faigaluega i totonu o le kamupani ae alu asi i lunch i o le mea la i ai le tamaiti. Faapea foi ma le tinā, ese le kou lelei. Se le manaia mo le tagata e faigaluega, faigaluega a. Ae mana'o lava le lunch i o e fai le la meaai ma le loomatua. Ia aua foi o la e faigaluega le loomatua. A. E le o te mao le tatou fesootai atu lea i le auaunaga ma le tautua a le Click X mo tatou. Ia aua foi le latou auaunaga pei ona masani ai. Ia o oe lava o le a lapoa. Mo tatou ia agai atu foi lea e fai taumafataga ma le tinā le fale. Lea la ua alu atu foi lea e fai le kuka a. Pe kau ia la le o atu, ae vela ma le kuka loomatua. Tusa la e, e pakakū atu loa le fale, ae faapea mai le kala le matua, ia sau loa. Lele ua matua gaoa le ta falai elegi le matua kauga le falai elegi lele ua pa atu ai ma le agiagi. Fai mai ma le kala le toeaina le loomatua, o oe o le a lapoa. E le o se a moe le a oe o le a lapoa. Te mele wati lau 24 minute talo le tulai tasi. Faamalo atu lau gasese ma lau kuka. O le atu olo feagai ma le gasaga gasesega o taumafataga. Ave taavale i luga le alatele faifai malie o tou sa. Aua le soona faavevesia lenei aoauli. Faifai malie, mau pea le toavae, onosai lou loto i luga le alatele. Ua koe lava o si oʻu ie o le mea alofa a le papalagi Ma si oʻu ola e kasi ka au mai lava o ke olaolaʻi ʻAʻole ua koʻo mai ma ʻoukou faasagasaga mai ʻO kali o le kūsavali koe faasasaga aka i kai Malie foʻi o le ola ae leai o ki mafaufau Ae ka o se faamakaku e le valea kei fakau A o mai la e avaku e faafefea o la'u fakau O lele ua makukua ua iu mamai i le pikaukau Se oe o le a, se iu o le lei E iai o le a ako mai si mau ai Soso iai se ua masasau Se i fai fuafua Lele ua milo fakasi o mai ai ma le au le au. Fai mai e mamalu o le koe ai ka loka ulu sigasiga A o lale foʻi ua kavali sa vavali mai ai fai ai fika Ka amaka o ka ikasi a o lale Lelei, ona o lea ua seesee malie mai le auaunaga ma le tautua a le tamaitai ia Raylene Simati mo tatou. Faailo foi le latou auaunaga aemaise le taua o le latou tautua mo le malu o le tatou atunuu, leaga e tatau lava ona e manino i nisi nei o auaunaga ma tautua o lo o galulue ai alo ma tamafanau a le tatou atunuu, le gata ina vave, fesoasoani, ia ma tele foi auala o le a mafai ona faailoa mai e Raylene mo tatou ia i le latou tautua. Lona uiga, ia toa lelei lau faalogologo i lenei aoauli, ia a o talatala mai le tulaga o lo o i ai le tautua ma le auaunaga a le tatou kamupani i Lafatupe a le Click X Pacific mo tatou i lenei foi taimi o le aso. O lea e faafeiloai atu ai le ta polokalame, Raylene, malo le onosai, malo foi le lavapapale i tiute ma galuega o lenei vaiaso. Manatu le ta polokalame o lo o manuia lena itu, ia aua foi outou tiute ma outou faiva. Faatalofa atu ma le agaga fiafia i lenei aoauli. Ia, faafetai lava mo lou avanoa Tiatia, faatalofa atu foi i lau Afioga i lenei itula o le aso, ia aemaise le au faigaluega mamalu a le Radio Samoa. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o lo o faalogologo mai i lenei itula. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Ioe, e ese le taua o le tou auauna ma le tou tautua i le mamalu o le tatou atunuu leaga o tatou. E moni le upu foi lea, e tatou te omai ai i atunuu nei, ia ae susue lava le tatou faamalama foi lea ma tatou tilotilo ma tatou vaavaai i totonu o le tatou atunuu. Lona uiga la, po o le a le tele o tatou pili totogi ma le malulu o le atunuu tatou te usu ai, le ma tatou papae ai i lenei atunuu, ia ae le mafai lava ona tuua le tatou aga alofa, a, ma le tatou fesoasoani i aiga pe a valaau mai ua sosoo oti e fa le aiga e tasi, ia, a o le taua foi lena o lau tautua ma le auaunaga. Lelei, ia o le a ta see i tulaga pei ona i ai le tautua ma le auaunaga Raylene a le tou auaunaga. O a rates o le tala, o le tālā Samoa pe a lafo atu i inei i Niu Sila, ia se tupe a Raylene. Ia, a o, o, o i ai ni faapitoa le Click X i le taimi lenei? Ia, faafetai Tietie mo le faafesili. Ia, o le rate masani lava le tatou auaunaga o le ClickX. Ia, e fesoasoani atu foi i aiga o lo o i Niu Sila aemaise Ausetalia aua le lafoina o tupe i Samoa e pei o le vaitau lava lenei o le tele o faalavelave, ia aemaise o nisi o fuafuaga foi o lo o manaomia ai le seleni i Samoa. Lea la e fiafia le auaunaga ClickX e faailoa atu le matou rate i lenei vaiaso, ia o lo o faaaluina i le $1.55, ia le rate e lafo mai i Niu Sila agai i Samoa. A o le aso Faraile lenei Tietie o lo o faagasolo ai matou faalauiloa, pei o le vaitau lava lenei o le tele o faalauiloa ClickX, lea la sa pisi ai foi ia le kamupani nei e taumafai ina ia mafai ona fesoasoani i tatou tagatanuu o lo o aumau i Niu Sila ma Ausetalia e faafaigofie ia aemaise foi o le avatu o se faamama avega mo tatou tagatanuu. Lea la o lo o faapea o lo o toe faia le tatou a happy hour rate i le aso Faraile nei mai le ta o le 9 le taeao se'i paia le ta o le 5 i le afiafi. Ia o le tatou rate lava o le happy hour ia e $1, $1.57 ia le happy hour rate, ia ae $1.90 pe a lafo mai Ausetalia agai i Samoa. Ia o le isi a tatou faalauiloa Tietie o lo o faaaluina i le taimi nei, ia o le tatou faalauiloa lea o lo o faipaaga ma le Vodafone Samoa. A faapea e lafo lau $100 agai luga, ia e faaaogaina lea le auaunaga a le Vodafone mTALA, ia e mafai ona alu lou igoa i le sei e te manumalo i le $500, $500 both the sender and the receiver. So o le tatou faalauiloa lea Tietie, o lo o maua ai le benefits mo le sender aemaise le receiver. $500 lau tupe e maua on top of lau tupe le lafo i Samoa, e te agavaa i totonu o le sei e te manumalo ai le 500. So e fa tatou giveaway, 500 giveaways le faapea ona faaaluina mai le masina o Iulai se'i paia ia le the week before Father's Day. So e le gata o lea lafo lau tupe i si ou tama i Samoa mo le Father's Day, a o lo o alo foi lou suafa i totonu o le tatou sei e te manumalo ai, e manumalo ai si ou tama po o si tou aiga i Samoa i le $500, aemaise foi oe e mafaina le tupe. Wow, wow, wow. A faapenei la ae te ua lafo ka ika fiki Samoa fiki, lona uiga ua maua le isi 500 o le vaega lea i Samoa. Sao lelei, so e 500 le vaega lea i Samoa, maua ma lau 500 o oe lea e lafoina le tupe i Samoa. Sorry. Yes. E, so o le tatou, o le isi a tatou faalauiloa lea sa launch ananafi, o le faalauiloa lea mai le vaega le Vodafone. So e na o le Vodafone lava a faapea e lafo lau tupe e cash out agai i le Vodafone, ia e maua lou avanoa e te alu i le sei e te manumalo i le $500. $500 e fa tatou spots ia e mafai ona e manumalo i le $50. So every week e o le a faia le tatou sei, ia e te manumalo i le $500 a Tietie. Ia o le isi a tatou faalauiloa lea o lo o faaaluina i le taimi nei, a faapea e te resitala ma le ClickX i lenei vaiaso, e maua le $25 i totonu o lau ClickX account e mafai ona faaaogaina foi e lafo i Samoa. So if you register an account with ClickX this week, you will be able to receive a $25 bonus. So that $25 bonus is a gift from ClickX, which can be added on top of the money that you are sending to your families in Samoa. So Tele ia nisi nā tata faalauiloa, Tietie. Manaia. Tele faapitoa le ua faafofoga mai le tatou atunuu lenei aoauli. Samoa le atunuu pele a o le auaunaga ma le tautua pei ona i ai ia Raylene, Simati ma le tautua le Click X mo tatou. Lona uiga, taua tele vaega ia manino le faafofoga le tatou atunuu. Tapena mai, ia, sau tupe lafo mo lou aiga, le Aso Sa o Tama, le Aso Sa o Tama, aua ne i misia. A fiki la le laki, a maua lau 500. Ia, vaiga la a koe maua lau 500 pe a faapea ne i te ua manuia oe i faalauiloa ma faapitoa lea o lo o agai mai le taimi nei. Lelei, Raylene, e faapefea la ona lafo ia le tupe a le i le auaunaga ma le tautua a le tatou Click X? Yep. A faapea e te manao e lafo e faaaogaina le auaunaga Click X Tietie, e tatau ona resitala lau account i clickx.com. So e le o i ai se matou app i le taimi nei, ae o lo o maua le matou website i luga o le Google. You can type clickx.com, that's K-L-I-C-K-E-X. ia .com, ia resitala, o le aso lava e te resitala ai, o le aso foi lena e mafai ona lafo ai lau tupe i Samoa. So you need a New Zealand passport or a passport or a driver license as well that will also suffice for registrations. Ia, a maea loa ona resitala lau account Tiatia, ona mafai lea ona lafo. O le aso lava e te resitala ai, o le aso foi lena e mafai ona lafo ai lau tupe. E tatau foi ona resitala e le receiver Tiatia. A faapea o lea o lo o lafo lau tupe i le Digicel po o le Vodafone, e tatau ona resitala lau receiver i le Digicel MyCash po o le Vodafone mTālā. E le gata i lea, o lea foi ua i ai le matou ofisa i le NPF Plaza, o lo o mafai ona talaina ai foi ia lau seleni e lafo i Samoa. Malo faafetai. E le ni mafai ona faamatala mai le talaina i tua o le seleni ma nisi auala e mafai ona faaaogaina. Yes, Tiatia. So e pei ona taua, ia e tatau a i ai sau SIM card Digicel po o sau SIM card Vodafone, ia e tatau ona e resitala le Digicel MyCash, ia po o le Vodafone mTālā. Ia o resitala ia e mafai ona resitala i ofisa, e so o se ofisa Digicel po o le Vodafone i Samoa. A faapea e te manao e resitala lau Digicel MyCash po o lau Vodafone mTālā, ia e mafai ona lafoina i le matou ofisa o lo o i le NPF Plaza, ia po o le ofisa foi e le SPPD o lo o i luga lava le floor muamua le NPF Plaza. So o nisi nei o auala e mafai ona receive ai e le receiver lea i Samoa le tupe, ia e pei ona taua Tiatia, o le tele ia matou cash out options. So e i ai ia le ofisa Digicel ma le ofisa Vodafone i Vaitele, o lo o avanoa foi le Digicel ma le Vodafone i o i le airport, ia ma le matou ofisa i Apia. Ia po o fea lava le lālā e latalata atu mo oe, ia e mafai ona e susu atu i ai, ia ona talaina mai loa lea o lau tupe i tua, faaaogaina lou ID. Raylene, te iloa ua toatele le atunuu o lea ua naunau e fia lafo latou tupe ona o le tia o le manaia o faapitoa le ua i ai tatou. Lona uiga, ia o ai se le fia lafo le tupe ua a alu atu nei ae sau le sei maua le 5 silisi 500 tala. Lona uiga o toe sau foi toe lafo atu ma le isi seleni e le i oo i le aso sa tama toe sau toe fiki mai le laki 500 tala. Toatele la i latou, te iloa le ua naunau e fia faaaoga le tatou tautua. O le a le telefoni aemaise ia le tatou imeli o vaega foi le fesootai atu ai le tatou atunuu. Ia, faafetai Tiatia. Ia, i le taimi nei o lo o mafai ona faafesootai mai au i le 027 205 6915, pe maua foi matou i luga i le matou Facebook page, that is ClickX in the Pacific, or you can email support@clickx.com. Once again, a faapea o lo o fia manaomia se fesootaiga ma le matou ofisa nei, e mafai ona faafesootai mai au i le 027 205 6915. Malo faafetai, Eileen, faafetai tele lava i lau tautua ma le auaunaga mo le malu o le tatou atunuu o lea ua faafofoga mai. Ia, ua taua foi lau faasoa, ua faafaigofieina i auala e lafo ai tupe mo nai o tatou aiga i Samoa, aemaise o le faapitoa o lo o faagasolo le tatou kamupani mo le mamalu o le tatou atunuu ma le Aso Sa o Tama. Manuia tele tiute ma galuega o totoe o lenei aso. Ia, faafetai tele lava Tiatia mo lou avanoa, ia manuteleina ia tiute ma fuafuaga o totoe o lenei aso, faafetai tele lava. Fa soifua. Ia, soifua ia. A le tamaitai ia Raylene Simati. O le auaunaga ma le tautua lena a le tatou kamupani o le Click X Pacific, pe ona e faafofoga mai i ai valaauana le telefoni o le 027 205 6915. Toe alu atu le telefoni 027 205 6915. Te maua lelei lava i ai ia le tamaitai ia Raylene Simati, lafo lau seleni le Aso Sa o Tama, maua le latou faigameaalofa, a fiki le laki, maua le 500 o lau toeaina i Samoa, maua ma le 500 o lau olomiti, ae popo foi oe ma le asi 500 pe a e manuia. Tele nei faapitoa ua tuuina mai mo tatou. Aua le timisia auaunaga ma tautua ia alo ma tama o le tatou atunuu. Le ua savalivali mai le vale ua tina ua toe 11 minute tale o le itula e tasi. Radio Samoa. 1593 Amo. 1593 Amo. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turuki, all together Auckland. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se papuipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, Fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance, e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Kia ora Aotearoa. Good news! The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday! Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Luitau mo le aso. O upu faamaualuga e vaeluaina ai se Malo. Proud words divides a nation. Lua le Nofoaiga a Tupu, mataupu e 10, a o lona fuaiupu e 11. Na faaeetia e lou tamā le amo mamafa ia te outou, a o lenei, ou te faaopoopoina atu la outou amo. Na aoai atu lou tamā ia te outou i Sasa, a o au, ou te aoai atu ia te outou i Akarava. O upu faamaualuga e vaeluaina ai se Malo. Proud words divides a nation. Ua mavae atu le tupu logologoā ma le atamai o Solomona. Ae soloai ane lona atalii o Reopoamo i le nofoalii. Ua omai Isaraelu iā Reopoamo, ua aioi mai iā te i le tupu, Reopoamo, ia e alofa, se i faamāmā le avega. Ua mamafa tele nei lafoga ua tuuina mai i tāu au ma aao ma ola o tagata Isaraelu. Sa fautuaina le saofaiga a toeaiina le tupu o Reopoamo, alofagia le manao o le nuu, faamāmā le avega. Peitai, ua lē fautuaina le tupu o Reopoamo. Fai mai upu faamaualuga a Reopoamo na tali atu ai i le nuu. Na faaeetia e lou tamā o Solomona le amo mamafa iā te outou, ae ou te faaopoopoina atu le mamafa o le amo iā te outou. Na aoai atu lou tamā o Solomona iā te outou i Sasa, a o au, ou te aoai atu iā te outou i Akarava. O i tonu lava na vaeluaina ai le faigamalo a Isaraelu. O le faigamalo a Isaraelu e laumua i Samaria, ua fai Ierepoamo ma tupu. Ma le faigamalo a Sa Iuta e laumua i Ierusalema, ua faaauauina e le tupu o Reopoamo le nofoalii. Samoa e, so o se taitai lava, so o se auauna, so o se tagata galue e saunoa i upu faamaualuga, o le iuga e fevaevaea'i tagata, e fevaevaea'i se Malo, e fevaevaea'i se Ekalesia, e fevaevaea'i se nuu, e fevaevaea'i se aiga. E sulu mai Isaraelu iā Reopoamu, seia alofa e faamāmā le avega i lafoga mamafa, ae tali mai Reopoamo i tagata i upu faamaualuga. Fai mai upu a le poto silisili o Solomona, o si leo filemu e liliu ese ai le ita. O upu faamaualuga, o upu faasausili, tatou te faaleoina i lea aso ma lea aso, e vaeluaina ai lau tapuaiga, e vaeluaina ai lau faigamalo, e vaeluaina ai lou nuu, vaeluaina ai lou aiga. Samoa e, o si leo filemu, o upu e faaleo i le loto maulalo, i le aga malu, e faatupuina le filemu. A o upu faamaualuga, e vaeluaina ai se Malo. Tatou tatalo. Faafetai i le Atua i lou aoao mai ia te i matou, e leaga tele upu faamaualuga e vaeluaina ai se Malo. Alofa mai ia matou tautua ma auaunaga o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Samoa. 105.3 Amoa. In this update, councils will soon be legally mandated to plan for the impacts of climate change. The government's announced an amendment bill to change the Climate Change Response Act, promising it'll provide greater certainty. Here's senior political reporter Azaria Howe. It includes requiring a plan for how high-risk communities will prepare and adapt. It'll need to factor in at least 30 years of actions and investments to manage climate-related risks. The changes also remove requirements for the Climate Commission to provide advice on an emissions reduction plan, and emissions budgets would no longer need consultation. The South Island's continuing to outperform and buck housing market trends. The Real Estate Institute House Price Index fell 0.8% in the past year, dropping 2.4% in the past 3 months alone. North Island regions have fallen, but it's still the opposite story in southern parts. REINZ Chief Executive Lizzie Riley says Canterbury's index is up 4.1, one of the strongest June sales results on record. Housing is affordable, so you're seeing migration from, Auckland and Wellington, the more expensive places in the country. Generally speaking, it's just very buoyant. Concerns to Duken Mills in Kaitaia will go dark, with confirmation Northland Mills veneer operations will halt next month. The Japanese company has announced it couldn't find a buyer, so must close. Workers First Union says about 60 jobs will be lost. Duken says its tri-board mill will continue operations, but it's also put it on the market. Union organiser Marcus Coverdale says tri-board is more expensive but also more profitable. If they closed that mill there, you'd have another 100 plus workers out on the street. So we're hoping there's a buyer or a group of buyers that are going to come in and hopefully keep the tri-board mill running. That's news. In sport, France have been denied a third straight Football World Cup final appearance, down 2-0 by Spain in the semi-finals. French manager Didier Deschamps concedes his side performed well below the level they'd been operating at earlier in the tournament. We should have been more dangerous on the pitch and make the game more difficult for the Spanish team. We should have been 100% at our technical level. Spain will meet Argentina or England in the final. Auckland FC will begin their A-League men's football title defence at home on October 17, with a repeat of last season's tense elimination final against Melbourne City. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Fai se fuafuaga e tapena ai lou aiga mo lologa. Talanoa i lou aiga i le mea e fai pe a siitia le vai i autafa o lou fale. Tuu au mea taua i se nofoaga saogalemu ma faaaoga se aafiaga o lologa ua tuanai e fai ma lesona o le ono toe tulai mai o ia aafiaga i lou aiga. Tagai ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i luga o upega tafailagi. O lou saogalemu i taimi o lologa mamafa, o loo i ou lava lima. 4 minute lea ua tea nei ia le itula e 1 na faafofoga le tatou atunuu i tatou talafou tuuina atu ia te oe le gagana Peretania. Maoae le tulaga lea ua i ai le soka o le taimi lenei. Ua tilotilo i ai ma tatou vaavaai ai i au ia o lena tatou matemate i ai. Lea la ua uma le semi final muamua lea ua manumalo Spain ia Falani. Sau a Spain i ai. Sau a Spain ua sau ai. Toe lau Egelagi ma Argentina. O le aso a taeao le le a fai le taaloga lea Argentina ma Egelagi. A o lau taumatemate le taaloga lea i le aso a taeao, malo Argentina. E malo gi Argentina. O le a sau kau pekipeki e le taaloga lea le aso a taeao. Manatua foi o Argentina le isi aulelei. Argentina le isi aulelei le le i ai nei. A lea la ua uma le taaloga la Spain ma Falani le ua manumalo Spain. Spain e fai si ou ofo le au lea Spain, sorry. Sau le taitoafitu, sau le 15, sau le i le soka, sorry. Matautia le taumafaiga a Spain le ua sau ai. A oo la taeao ae te i ua uma le taaloga a malo mai Argentina ia Egelagi. Ona ou taumatemate loa lea, e le faigofie le taaloga a Spain ma Argentina. Ae fai lava si ou ofo tele i le au lea Spain, sorry. Tua lelei o tagata taaalo. Ua manaia sole. Ia, tulou le faafofoga o le fatu o vae o nei tagata. Oh, sorry. Ae ou te iloa le, o le a foi, o le taaloga pito sili lea ona tele le tupe o le soka. Tele le tupe. Ia, tatou vaavaai laia i le i au nei. Aua o lau fa lea na piki mai le soka talu ona amata, o Falagi, Egelagi, o Spain ma Brazil. O le fa lena na ou piki, na ou piki au ia. Peitai, na alu alu lava, nofo Brazil. Alu alu lava leai, leaga o lau, a ua au ke peki au i le kamataga o le soka. Ke au au ia Brazil. A o lea la ua sao mai ia Falagi, sao mai Spain, sao mai Igelagi. O ke le i mafaufauga Argentina. O le a lea ua sau sau le fa lea i luga. Pigi la le fa lea, a lea ua uma le semi final muamua, a lea ua sau Spain e lua Spain. Ae se i maua foi se ai e se kasi a Falani. Vai la a tatou fua la i ai ai ia ua manumalo Spain e lua le leai. Matua lelei ia ua Spain sole. Tatou talia la le taaloga lea i le aso a taeao. Tatou talia la le taaloga lea a Enelagi ma Argentina i le aso a taeao. Po o a ni ai, a faapea tatou te vaavaai i le taaloga le aso a taeao e faafeufeu, a, pe faafaigata le taaloga, tatou tala, tatou tilotilo, tilotilo loa laia lea i le taaloga Falani ma Spain i le faigofie ona manumalo ai o Spain ia Falani i le leai. Lua i le leai. E, si o ka nofonofo foi i na vaitaimi o ka se i nei taaloga. Fai atu ai foi. Nei taaloga. Nei taaloga soka. A fekoʻai o ka vae ala e fekoʻai i luga o le fia miliona a. A le mea lea ke ua fekoʻai vae ali se. E tau o le faatalalau o le pule aoga, le pule aoga e foi, a le ikua kange na ngā ka pia kei. Na ua moe, na ua moe, na ua sulu, toe tapa e le isi ona vae, le isi ona vae. Na ua toe tapa e le isi ona vae, le isi ona vae sulu o iana ia. Fai atu ai foi, ia. Ia ua ngi kaloga, se asa atu vai atu se alo po se tama whanau o Samoa o sau nei mea o le soka. Te le iloa po o i ai se tama Samoa taalo mai se soka i se au. Ai loga, ai loga. Ai loga o i ai se alo Samoa taalo mai le taaloga. Kalosia, kalosia i ai se vaitaimi e aliae mai ai i luga se tatou au soka. Ah, talosia ia. Ae tatou tilotilo i le lumanai ae tatou vaavaai po o ai ni tama fanau po o ai ni tamaiti o le tatou atunuu e lelei ma agavaa. A lelei lava Kolegi. A lelei foi Kolegi tamaiti o le tatou atunuu i le taaloga lea o le soka. Ai. Ke iloa o le a le mea ua mafai ai na fai e ia atunuu ae le mafai ona tatou faia. Ah, o le fesili lena. O le a le mea ua lelei ai ona o nei tamaiti ma nei tagata fai latou au soka ae le mafai le tatou atunuu. E taumafai ona fai e Samoa. Ia lea na manaia lea na i lau au soka Niu Sila, ia na alu agai i ai, ia e le i ausia, e le i oo i luga, a la ua i ai. A la e fetoai lava le vai i luga o le seleni, tusa o la e kiki lava i luga o le seleni le mea e le o, faaaoga mai le tele o tupulaga la i Samoa la e kiki maa solo i le taulaga. Ae oo po i isi vae soka la i Samoa a o lea e tau sue ni tatou au soka. A o le uiga o lau tala foi lea, o le tasi lea taaloga tupea a le lalolagi, o le soka. Tasi lea taaloga tupea a le lalolagi lea i ai. Ia a fetoai la loka vae ma le polo soka a la e fetoai i luga o le miliona. Oka! Ae se i oo lana lavea, faapea loa ita le lavea i koga o le taaloga a la e ta te lavea a o le o ituaiga ipu ia a le lalolagi oka, oka. Tusa ta te e fofo e le fomai loka vae i le falemai a la e fofo i luga o le fia miliona. Oh. Ia a o le mea la lea o le fofo te au a gau e leai se mea o maua mai. Kei lea ua gau. Gau le fealuai solo. Ah. Ia leaga e taua le gau malova. A whakoe foi. Ioe, e whakoe foi e mo le māngai mo le tamaititi e ka ka ala e. Si o ka ka foi o ka se i aku nuu se e. Se i fekoai aku ai o ka vai ma se polo soka se i maua saka. Fai atu ai foi se i gau foi loka kuli ala e gau le. La e gau le a le isi kama taalo le isi aku. A faapea la le gau o le ka taalo ia Spain. Oh. Ia ua le aoga. Ua saofai ia le mea e tasi. Taimi o le 21 minute le ua tea nei ia le itula e tasi i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 mo le tatou polokalame faafiafiaga ma le malu o le tatou atunuu. Manuia tiute ma galuega o lo o feagai ma le atunuu le toe taliu atu i fale faigaluega. E fagogo ai le kalagau aku i lau tapuaiga. Faafeai ai le aiga tauaaga Falelatai ma le Tama Aiga. O le tomagalale ua ave i Amerika, Fakamalofaga alu, o se ua toga figa. Le ofisa o le falemai o ka e oko, e oko lou mafaufau. Fai mai wai tui se o le tovaga i vailaau o le failelegau. Mai maua peaga ou vave iloa ai. Se magu ua leva ona ou oso mai ma se puepuetiga. O ai ea nei fomai pe leʻu papapomu mai Alapi. Se se vaai lelei vaai lelei pe leʻu fai foi mai Iraq. Pe leo le vaega o sama wai lou falemai. Saili ia maua, saili ia maua, ae makuai fa. E talofa e talofa i le afioga i le Kovana. Le iloa lava pe ai ua ulufia, ua ulufia ni agaga leaga. Se magua tau ma se vai se i faatautala. Pe leo amio paopao ma mageo le mafuaaga. E Moa mai le siiga gasegase kovana i fafo. Ina, ina, leai. E le o gasegase le kovana. A la e ee mai le kovana i lou nofoa. Oi, e le o mai le kovana. O ai, leai, a le afioga i le kovana ma na sioko la e ee mai luga i o. E le o lou gutu a lega i faifai. O la mai o mai Thank you. Ona po ia ona nofo le fanauga pati mai o i lalo o le palapala. Sa valaau atu ai o ia le motu o tagata e toatele o le o lo o tutū i luga o pasi. Ma e o lo o tutū i luga o mea mapuepue. Ma e foi o lo o nonofo i mea palapala. E tele ni upu na tautala i ai le perofeta o Patimaio. Ma e o le perofeta se tamai perofeta. E le o se perofeta matua. E laitiiti. E laitiiti lava ia. A tatou manatu i upu na tautala i ai le perofeta oka. Ke le iloa kau aku ae kau aku pea. A o nofo Patimaio i luga o le mea mapuepue, sa valaau atu ai i le motu o tagata e toatele o e o lo o fia momoe, ma e o lo o fia aai, ma e o lo o fia feinu, ma e o nanā, ma e e faapena. O le upu sa tautala i ai le perofeta e faapea, Amuia le mole aua e vaivai o ia. E tele ituaiga vaivai pe a tatou mafaufau ma manatunatu i ai. Ioe, vaivai ua lata na oti. O le vaivai i se galuega. O le vaivai i le nofo. Ioe. Le tatou nuu e ma le tatou aga faapea se kumu o se loku okaoka. E tai loa ua ave ola uma outou i luga. Vagua e kei Kapeliele ua tatou kukū. Le tatou aiga e ma le tatou nuu aemaise le tatou Malo, faafetai nonofo. Malo le fia moe. Faafetai mole. Ioe. Fai mai o le vaivai o se mea ese le tele. Ioe. Fe auala mai ai le vaivai. Ioe. O le fesili e pati mai o i le vaega lena. O ai le vaega? O Isaako, o Rebeka, o Lasalo. Ia tatou manatu i le vaivai o Lasalo, ioe. Feaga koe kuaga leai le kama fanua e uma Lasalo. Ioe. A penge ua makako le koe vaai a Lasalo, ia se vaai la le keke o Lasalo. E laitiiti Lasalo ia i matou uma. Ioe, e tele ni upu na tautala i ai lenei alualu toto. Ioe, ioe. O le isi upu sa tautala i ai le perofeta, fai mai, o le nofo. Ia, a tatou manatunatu i le nofo, oka oka ni tuaiga nofo. E ese le faanofonofo, e ese le tuanofo, e ese le nofo. Ia vaai le nofo a le alii. Come straight from Sing for the lyrics. Radio Samoa. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua. O le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi, e vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute. Vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Ua leva sa'i faalavelave, ua le iloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le tamaitai o Agnes Towers Moore o le a tautua mo oe. O 800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiprera Avenue, Henderson. Talofa le tatou atunuu mai le tatou polokalame o le Areto le Ola i lenei aso. Malo lava le soifua manuia ia te oe o lo o mafai ona fesootai mai. O le Esoto 14, o le fuaiupu 14 e faapea, o le a tau Ieova mo outou, ae faalologo outou. O le upu mo oe i le aso lenei, afai te manao e tau Ieova mo oe, taofi lou pisa soo. O le tala ina ua malaga mai Isaraelu ua faasaoloto mai e le Atua i Aikupito, ona o fiafia loa lea o le nuu, o le tala masani a. Ua oo mai latou i le sami lena fai mai o le sami ulaula, ua tupu le faalavelave, ua poloka i latou i le sami ulaula tele lava. Ae vaai atu i tua le nuu, sole, ua toe o mai Farao ma lana autau, o mai faapea, tatou o e pigi. O le a le mea ua tatou toe faasaoloto ai, tatou o loa e pigi le nuu lea. Lea la ua o mai Farao ma lana autau, o tua atu o Farao la e agai mai, a o luma atu, ia o le sami ulaula. Lea la e mafua ai le fai mai, ua vaai atu le nuu iā Farao ua o mai, o le sami ulaula o i luma, ona amata ai loa lea ona alalaga i latou ma faitio iā Mose ma tele a latou tala iā Mose, ma fai i ai, Se a le mea ua e aumaia ai i matou i nei? Ia ua e vaavaai la i lou fia poto, lea la o le a matou oti i nei i lenei vao, ae sa sili ona matou oti i Aikupito. Ia ua matua muimui si toeaina o Mose, ua alalaga ma fekagisi i latou. Fai mai loa lea o le Atua iā Mose, ia lea la e i ai le tala fuaitau, fai mai le Atua iā Mose, Mose, vaai atu i le nuu, o le a tau Ieova mo outou, ae faalologo outou. I le faa-Peretania i le isi lomega na NLT e faapea, The Lord will fight for you, but you need only to be still. Fai mai, o le a tau Ieova mo outou, a o le mea la e tatau ona outou faia, soia tou te pisa, o le mea tou te faia, o le faalologo outou. Lona uiga, aua tou te pisa, aua tou te muimui, aua tou te faitio, ae faalologo, ae o le a tau Ieova mo outou. I nisi upu fai mai, o le a tau Ieova mo outou, pe a tuu lo outou faitio, tuu le pisa soo ma le tautala soo. Vaai, o le lesona foi la mo oe i le aso lenei, O isi tagata e tagi i le Atua, fesoasoani mai lana mataupu, fesoasoani mai se mea faigata o ui ai po o se taua o ui ai o ia. Ia, ona fai mai loa lea o le Atua, okay, ia, tuu mai lau mataupu ia te au. Ia, o lea la ua sauni le Atua o le a fesoasoani mai lau taua na e fai, pe fesoasoani mai lau mataupu. So, ae vaai mai le Atua, o lena e te taumafai lava e fai lava e oe lau taua, ua ua se lou tagi i le Atua e fesoasoani mai, a o lau faitio, o lou muimui, o lou finau, o le fia faaaliga o lou power ma lou malosi, na e taumafai e fai. Te iloa la le mea le Atua e fai. Afai e te taumafai pea e taua e oe lou taua, a, o lou pisa, o lou faitio, o lou tautala soo, o le mea e fai e le Atua, e ui ina faapea mai le Atua, ae, ia na tagitagi mai nei foi le alii lea, ou te alu atu e, e tau mo ia, a o lele, e le uma le pisa, o lea e taumafai lava ia e fai lana taua, ia ona toe step back lea o le Atua ma le fesoasoani ia te oe. A o le upu mo oe i le aso lenei, faamanatu ia te oe, Afai o i ai se taua o e tauina ma e tuuina i le Atua, o le secret, afai ke tuu i le Atua, ona e faame'i lea i tua, aua e ke toe pisa, aua e ke faitio, aua le faia ni ou manatu, aua e ke taumafai e faaali sou power, ae faataga le Atua e tau mo oe. Faapei o le upu a le Atua na fai ia Mose, fai le nuu, aua le pisa, faalologo ae o le a ou tau mo i latou. Ia fesoasoani le Atua ia te oe i le taua o lo o feagai ma oe. Le Atua, faafetai lou aoao mai taimi matou te tauina ai taua e le mafaia lo matou malosi, matou te faalagolago ia te oe, ae te manaomia lo matou faalologo ma vaavaai ia te oe. Faafetai Iesu. Amene. Faamalolosi tau le taua lelei O lo o soifua le Atua e auma tatou Taofi mau i le faatuatua savali pea E le o toe mamao o ia Faamalolosi tau le taua lelei O lo o soifua le Atua e auma tatou Taofi mau i le faatuatua savali pea E le o toe mamao o ia Galulue manu o ao A oo mai le po malolo Le au auna lelei faamaoni Ulu. Ia, se fofoga malie le Peace Chapel pena e faafofoga mai ai lenei foi taimi o le aoauli ina ua seesee malie mai le taimi o le uati. Lea ua toe 22 minute talu le itula e 2 le polokalame a le Radio Le Ola mo Oe. Taumafataga faaleagaga foi lea mo tatou e tapena atu ai o tatou tiute ma galuega o totonu lenei aso. Le gata foi lea o i latou e sauni atu mo galuega a latou le aoauli se paia foi se taimi o le po nanei. Faapea foi le mamalu o le tatou atunuu o lo o agai atu mo galuega o le sifi po. Latou foi lena ua tulata ina maea galuega o lenei aso, talitonu lena ua galue atu le Agaga Paia o le Atua, fesoasoani ma taitoalua oe i ou faiva ma ou tiute faamaeina i lenei foi aoauli. Tapuaiga maua nai tatou tama ma tina matua i maota ma laoa, faamalo atu, faafetai. Ia ma faafetai atu le tatou tautua ia te oe lena o lo o faafogafoga mai, talaina foi o lou loto e te faafofoga i ai ma tatou faalogologo faatasi i lenei polokalame taua o le Areto le Ola. Taimi le uati lea ua toe 21 minute ona talo le itula e 2. Ia, faamalo atu le toatele o le tatou atunuu, lea lava o lo o mafuta mai i totonu o le tatou atunuu o Samoa, le 106.1 Famo, faapea foi latou o lena o lo o mafuta mai i totonu o latou taavale. E faaauau tatou faafiafiaga, aua foi le taitoluaina o le tatou atunuu. Tale itula e 2, see atu le tatou nofoa o le fetalaiga ia Seumanu po o le Tofa ia Fogamua, aua le faaauauina o tatou polokalame o le Radio Samoa i lenei foi aoauli. Ua ou faalogo i ka le kukulu Samoa e osi ua kukuʻu Le home and away Le alu lea i Mulikuʻu Mafai si ka faale kobu A o Samoa le aku kuʻu loku E au i ka faamuamua O Samoa faavae i le Atua Le home and away E maua ai ma le au lau mei Makiko ake lau o gau Alua koe o lava masi o kei E kumu i le kupulaga Faapea foi le au makukua Fifiloi ai mai lako E fai o loko ka iko alua. Ua kuke i lau kaavale Ma ua ou kilokilo solo A ua i ka fefe O le gofoaga u kia polo E kele i le au kuoli Faapea foi ma ka maʻi mosimosi Ma le au ulu la molemole Koekoe a ka lau peki sioge O lau lea o lega E ka akia aku pea iga Se i fai se fuafuaga I lea foi gofoaga E kakalava i papalagi ʻAʻole a e ala saukali Afai loa ae leai E sili o ka fakuloa i le sami. E iai foki o loʻu popole E kaʻu aku pea faamolemole Ke i oso ai se faamaʻi oki Ae afai aku ai foʻi Ke i e tali mai le ioe Ae le mali ai lou lokoe Gaʻe ika mai le ia auau Ae lavea ai foʻi ma oe. Aga ou pule i le sugami ua faaosofaʻi mai ni se afiafi Faavevesi ai le agofoaga ua mafiafia ai o le agasala E eseese uma kagaka ua foliga mai kia gaga le aga E le iloa aku ogi foliga ai faalialiga o aukafa. Ua faalogo i ka le kukulu Samoa e osi oʻu aku kuʻu Le home and away Le alu lea i Mulikuʻu O faisiga faalekoku O Samoa le aku kukuloku E au i ka faamuamua O Samoa faavae i le Atua. Le home and away E maua ai ma le au lau mei Makiko ake lau o gau Alua koe lava ku masi okay E kumu i le kupulaga Faapea foi le au makukua Fifiloi ai mai lako E fai o lako Ka iko alua. Faafiafiaga lena mo tatou lenei aoauli Mareko Pailate Eteru. A faapea ua leva ke le i koe oo i le gofoaga lea o le home and away. A. Talofa e mai ua manaia, ua matua manaia. Ia pe a faapea ua 30 tausaga e te le i toe alu i o. E fou iā oe le ulu atu ua le toe hou manaʻo i le mea a. A ua hou manaʻo a le mea. La tātou atu i nisi nei o tātou faasilasilaga lele foi ia uli. Ia le mafuta mai le tātou atunuu a mai ana toe faaauau lea nisi o tātou musika aua le mafuta mai le atunuu nei foi taimi o le aso. Tātou faasilasilaga lenei o le tātou Talofa Samoa o le Give Back Community Lunch. O le a faatonuina lea i le aso 19 o Iulai, le aso Sa nei i le Riverside Reserve i Avondale mai le 42 e oo atu i le 3 i le afiafi po o le aoauli. E maua ai ia taumafataga vevela ia faatasi ai ma le vai faapea foi ma Sau Food Parcel. Maua fualaau aina o lavalava second hand ma isi lava a tatou oloa la faatauina ai. Aua ne i misia lenei faamanuiaga maua fua. Faia lea i le tuatusi o le Riverside, Riversdale Reserve, Avondale, i le 42 seia paia le itula e 3 i le aoauli i le aso 19 o Iulai i le aso Sa nei. Le isi tatou faasilasilaga lenei i le ava ma le faaaloalo ua talo atu ai se feiloaiga a le tatou aiga e fia faataunuuina i le masina o Setema aso 16 le aso 16 i le tausaga lenei 2026. O lenei feiloaiga o le a faia le maota o Sia le faia lea i le maota o Sia Leiatua Ioane Alo Nineva Seumanu Faauu Muamua Peleava i Sapulu i Salelologa. Talitonu o le a faautagia mai ia lenei faasalalauga mo le tatou, mo le tatou faatasiga uma i lenei aso pe a ou faailoa atu. Soifua ma ia manuia. O lo o sainia lenei faasalalauga e le sao o le aiga ia Seumanu, Seumanu Anateni. Sui uma ua lagolago O sui uma ua lagolagoina lenei faasalalauga a Seumanu Uiti, Fono ia Tafaoga, Tia Sione, Sia Leantaua Ioane ma Toleafoa Iosefo. Faafetai lava. Lotu faamanatu aiga Satunumafono i Savaia Lefaga i Aotearoa. E faasilasila atu le paia maualuga o si o tatou aiga o Paolo Magafa e malu ai lenei aiga o Tui Tusani le Faiaao o Savaia Lefaga o lo o afio ma papaaao i Aotearoa nei. O le a faatonuina lava le tatou lotu faamanatu e pei ona masani ai i tausaga taitasi i le aso 18 Iulai i le tuatusi numera 5 o Lea Road i Onehunga i le itula e 10 i le taeao seia paia le itula e 3 i le afiafi. Faamolemole, o le tatou feiloaiga o le a tatou feiloai ai i lena aso i le alofa ma le agalelei o le Tama o le Lagi. Mo nisi o faamatalaga, valaau mai le telefoni o le 021 26 715 31. Manatua mai lau taulaga a le aiga ma aitema faapea la outou taitai aua i le taliga o le sua. Faafetai o Tusani le Faiaao, Elia Schuster, Sao o le Aiga. O lo o i ai le isi tatou faasilasilaga lenei, faasilasilaga lenei faasino tonu i alo ma tama fanau, po o latou uma o e na soifua mai i le tina iā Ana Malaia Sua, a Tiliga Foe o Salelavalu. Ua talo atu ma le agaga faaaloalo, o le a faia ia le tatou feiloaiga ona o se mataupu taua ua tulai mai i totonu o le tatou aiga i Fotugaluteine i Salelavalu. O le a faia le feiloaiga i le aso 25 Iulai, i le itula 12 i le aoauli, i le tuatusi o le 70 Wickman Way i Magele. Faamolemole, faautagia mai ia lenei faasilasilaga taua mo lou, taua, ma o lou le auai mai, o le a le tuua ai se finagalo ua autasi i ai le aiga. Mo nisi o faamatalaga, faafesootai mai ia le telefoni i le 022 684 4923. Faamoemoe o le a tatou fea fesilafai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua i le aso faafetai o Sua Kalolo Pese Siaopo. O le mafutaga sa punaoa i Falealili o lo alala ma papaaao i Aukila nei. Faasino tonu lenei faasilasilaga taua i alo ma tama fanau o lenei nuu o Sapunaoa o lo aofia ma papaaao i Aukila nei. O le a faataunuuina i le aso 25 Iulai 2026, le afa le 10 i le taeao le nofoaga lea sa faataunuuina ai le tatou lotu faamanatu i le hall a le Ekalesia PIPC Onehaga. Faamolemole, tatou mafutaga manatua mai sau taitai, aua se tatou faamalositino faapea foi ia tatou lafoga. O le naunautaiga lava ia faamautuina ma faamausaliina pea le alualu i luma o le mafutaga aua lava ia si o tatou afioaga i Samoa faapea ma Niu Sila nei. E i ai le manatu maualuga tatou tala soifua, ma ia sopo atu i ai le soifua ma le ola tatou feiloai ai i le aso ua atofaina. Faia lenei faasilasilaga ma le agaga faaaloalo o le Laulau-a-Fono ma le Komiti. Ia. Tatou faamalositino o le no excuse Zumba. O le a faia le tatou faamalositino le aso a taeao i le afa le 6 i le afiafi i le taulaga faatau i Otara Te Puke Hall. O ina i le nofoaga o le Te Puke Hall i Otara, o le a faia le tatou faamalositino i le afiafi a taeao, le afiafi lea o le Aso Tofi. Susu mai ma tala mai aao, maua le avanoa, maua se faasiligamalosi, tea ai foi lou malili. O le tatou Zumba le fai le afiafi nanei, fai le tatou faamalositino le tatou faleii masani ina i Manukau. Le afiafi nanei le tala o le itula e 6 le afiafi nanei. Maua foi le avanoa e te susu mai ai ma tala mai aao, maua foi se faamalositino, fai le faaafu latou, fai si malulu o le tau, ae maua le avanoa e te susu mai ai, ia, ma fai le tatou faamalositino. O lona uiga, aua ne i tuua i lou malili, aua ne i tuua lou malili, ae susu mai ma tala mai aao, fai sina au luelue, fai sina au moemoe, maua ai foi leo sia, sia faaafu nanei, mafanafana loa lea ma lou tino. Nisi la o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 Amo, ma le polokalame o le fiafia mai i lenei foi taimi le uli, ina ua see mai le taimi o le uati, lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 2. Faamalo atu le atunuu, faafetai tele le mafuta mai i luga o le tatou polokalame, aemaise nisi o latou lena ua amatalia galuega o lenei aoauli. Toe 5 minute o talo le itula e 2 faamatalia i loma se tautua ma saunaga le fiafia mai lenei aoauli. Tatou feiloai i le aso a taeao luga foi le polokalame le fiafia mai. Tatou toe mafuta ai foi lea ma tatou toe vaeva le aso a taeao. Tapena mai le tofa ia Foga Mua. Seumanu Francis Ioane aua le tatou polokalame le taimi o le uli. Ia se paia se taimi o lenei aso faatasi mai foi le afioga i le Antaua Savea L Harrington Lavea. Manuia faasausauga lafasiga o le feagai ma le tatou atunuu. Ia aua ne gali ia te oe lou saogalemu i luga o le alatele. Fai lelei foi nai fanau pe agai atu e tafafao. Ia ma faaevaeva nai tamaiti tuua aoga. Ia aemaise i latou o lo o agai atu e fai faatauga. Tautuana ma oe lou saogalemu. Maua le mataala i luga o le alatele. Ma so o se vaega o lo o tatou i ai, tautoloina i tatou o le agaga o le Alii. Poipoi tatou ma tatalo le isi aiga mo le isi aiga. Tatalo mo le tatou atunuu, tatalo mo fanau, tatalo mo le manuia o tatou tagata. Manuia tele lenei aso, alofa tele atu le polokalame Tiatia. Outou uma lava Samoa, faafetai lenei vaega o le auli soifua. Remix.